Ishi program li zangda khaleibing, hiva kharāmilu, hiva kakapamilu, kala ishiwui pastor bing, yaruili mazangmihaialu jo. Ishi pastor bing side hi, hi eina hi khanili kharāpamilu. Kala ishi ordained minister bing, ila mamang shong kharāpamilu. Ishi pastor bing hili kakapamilu. Ishi program li zangda khaleibingva hiva kapamhaosei. Kala ordained minister, kala ordained minister bing front vak khashangmihaolu. 72. Yaruina front vak chi ordained minister bingli kachikāmilu. Ishiwui association li ot sāda khaleibing staff bingla front vak chi kharāpammisei. Those who are coming from other association, especially from Marine Baptist Association, please, sir, please come this side. Yeah, please come this side. Yes. Ishi pastor bing, maleiluimala? Kala ordained minister bing. Ramnaobingla, ayarwui mibingla, mamang eina chipuida mamanlaga ithum pamkhavai sāsei, khanaobingli khanukli rāpamranu. Ishi ordained minister bingla yaruili zangda leiakha hiva kapkapamilu jo, pastor bingwui ngalemli seat hi kahāngda khalei thāli. Pastor bing, ordained minister bing. Ishi Ngariwui einala rāda leila, Ngariwui pastor, hiva kakāmilu jo. Ishi Ngariwui pastor. Ngariwui pastor na hiva kakāpamilu. Ishiwui apam hi khalei kahaina jo, ishiwui association wui executive, cabinet bing rāda leiakha Ojā Obed Longli kakāmihaolu jo. Yaruili apamla kachikāhaosei. Ojā Theo, hiva kakāpamihaolu jo. Pastor bing hiva kharāmilu. Hishong kakāmihaolu jo. 401. Proholi solu, awui kathara shimli Vareli solu, awui reikhamatai sirāramli ali solu, hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu, awui reimatai khailāk kahai thishurda ali solu. Hi Varivarāwui tuina. Talui Baptist Church wui staff, deacon kala members bing, kala athang rākazang khami ram kateiwui eina rākazang, athangwui ngalang kazār manālala khipāna khipālila ngahānki tuimeila hāngli khala da machuk kajina. Kazingram kakha, awui faithful sālāk kahaiya raobing kazingram kathangva kazingrao chila chithāda ngalang zār maraonai. Kajipa chi iwui raobing faithful sālāk eina otram ngatha kahaibing chi rārāda leida decoration la sālaga thāda ngalang zārlāk eina ithum saikorali welcome sākhui maraowa. Talui Baptist Church na kala matailāk eina ithumwui yaokahoma Reverend N Mingyao Zimik na kala chili lāngda awui shimkhur, arāzā, naongarābing, honchiching leikasā Prohowui zimiksho, April tarik 23, 2025, aja rāshunglāk haira. Proholi masot misa. Ayarwui eina kala Taluinao Church alung hili rāzang kahai ithum saikorali ringkaphāwui salam mida leiya. I greet you all in the loving name of our Lord and Savior Jesus Christ. What a blessed day it is for each and every one of us who have come here to witness God's faithfulness. Before we proceed to our program, I would like to welcome all the special guests who have come from outside Talui to celebrate the 50 years service in Christ of Reverend N Mingyao Zimik, Talui Baptist Church Pastor. As I call out the list, I request all of you to rise from your seat. Arui ina yaruiwui mangāli zakmai kachithei atam hunakha khuingaiya, chieina ina list pākashok ngashida, yarui saikorawui vang nathumwui azak chitheikhui khavai, nathumna kapam chiwui eina khanganingkāmilu. Rimeikapta TBCA wui Cabinet Secretaries bing, Tangkhul Baptist Churches Association wui Cabinet Secretaries bing. Chieina ngasoda TBCA wui staffs bing. Staffs bing. Kakhaneli TTA Director na thānda rāzangda khalei staffs bing. Chieina pastors bing. Pastors, thāda any churches wui pastors, thāda khalei pastors bing. Kala pastor wui preiva, pastor wui preiva ngarā rāda khaleibingnala khanganingkāmilu. Ningshihaira. Ara deacons bing church wui eina pastor lila or pastor marāmada deacons bing. Deacons. Okay. Ningshihaira. Chieina pilot bing, gari singkhamibing. Gari mayonthui kahai jatna athum. Chieina awungabing, khuwui, thāda khuwui eina rāda khalei awungabing, headman, kala kaikhava chairman dala zatda chairman bing. Chieina ishi ojāwui ram, awui ringuinaobing, ringuiwui eina shangda khalei ringuinaobingla azak theingaiya, chieina khanganingkāmilu. Ningshihaira. Kala Maringwui eina Executive Secretary na thānlaga rāda khalei Maringwui eina. Thank you so much. Ara Phubawui eina. Okay, marāthura, Khongrei Shimphung. Khongrei Shimphung. Khongrei Ngavar. Marāthura, Ngari Lishang. Oh, ningshire, thank you so much. Kala Tangkhul Zimikshangwui eina, Tangkhul Zimikshangwui eina lei, rāda leikha. Okay, ningshihaire. Chieina Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Shanao Longwui eina. Ningshilāk haire. Ajawui matailāk eina media team, Tangkhul Express TV. Bashila apāng khangkāmilu, nganingsākha. Ningshihaire, chieina Taluinao, Taluinao chilala Ukhrul, Imphal, Dimapurwui eina ungzangda khalei, oh, thāda city khangateiwui einala ungzangda leiakha, khanganingkāmilu. Ningshilāk haire. Chili ina miss out sākahai special invitees leisārala. Thāda ram Taluinao makhaning special invitees ina list li miss out sākahai leisākha khanganingkāmila. Maleithure, ningshishihaire, saikorana ringphālāk eina rāngarumkhami chiwui vang. Thank you so much for your presence here. It makes a huge difference to our church and especially to our pastor's family. And I apologize to all the non-Tangkhul speaking guests because I will be conducting this service, I will be conducting this program with Tangkhul. Please pardon me. Ithumna ara ithumwui program mathang mathang zattākhavaiwui vang eina, yarui saikorana nganingkālaga khokharum laa number 494, 494 hi eina Varivarali masotmise. Kala haokaphokwui seihā hi Reverend Aso Khariwo, Pastor, Phalee Ngarumphung Baptist Church na haokaphok seihā sāmiranu. ngarumsa. Seihā sāsa. Vare tekmateimeiranu da Thalui Baptist Church na yaokahoma Reverend N Miyao Zimikwui Khristali otram khangatha zingkum 50 kakashungwui ringkaphā celebration zimiksho Prohona khuirāmihaoda ningshi lamalamana. Program hi Proho mingli haophok haira. Prohowui lumashan khami chi mangaina. Khorumshim hili zangda singkakida khalei program saikora hilila, kala program wui lungli sharuk khuikida leida khaleiya nawui raobing saikoralila Prohona matuimida, Prohona sāvaimida, nawui tekhamatei chi shākhi sāngasakmilu. Shitkasanga nawui naongarā ithum saikora apam ngatatada leisālala, Proho mingli masot kachikat matik chāya da aja Reverend N Miyao, awui preiva naongarā, Proho mingli chikatta zingkum 50 kashungda otram ngathara kahai ringphā kachangkhat chi, Proho ming tekmateimeiranu, Proholi ningshida leida, ithum saikorala sharuk khuingarumda, Varivarali sochikatta lei. Arui ngashunwui angarāna ngayei saikora hi Prohowui Manglā Kathara china rāsomida, hakkhaphok kakup tāshung chaoda, ithumli Proho nawui tekhamatei chi theikhuingasakmilu. Saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira. Ara ithumna special item presentation hi Thalui Baptist Church Children Department wui eina yangngarumsa. Some of Pastor favorite Bible verses pāki kajina. 1 Corinthians chapter 1, verses 27 and 28. Kha thangkhameibing khayākhavai okathuina mangkhamuna da kakhuibingli kala pangshap khaleibing khayākhavai okathuina ngazana da kakhuibingli Varena rinsit eina kapangkhui okathui saklāk eina kaphaning chi shimān ngasakkhavai okathuina. Ayang kasanga kala khikha maningmana da kaphaninga chili Varena kapangkhui. 2 Corinthians chapter 2, verse 15. Kaja huikhuida khalei kala shimānhaokida khalei athumli ithum hiya Khristana Vareli kachigat nganamkaphā nganamkathāna. Ephesians chapter 4, verses 22 to 24. Chieina kharewui mirin ringching khangasaka minama khamathangna shimān khangasaka kachama khangachā chi horhaolu. Nathumwui ningla wuklungla kathar onphalungra, kala Varewui sakrin khuida sākahai chi khangarong kala katharwui lungli khamashunga mirin phangmi kahai kathara khangachā chi nathumna ngavaikhui phalungra. Amen. Ina pāki kaji hina Pastor wui ningchāngmeikap kaji Bible verses pāra. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Varewui pao mashukrik eina tamkachitheiya akha sāda nawui otwui vang makhayakla Varewui miktāli tongchaoda mayākhami samphangkhavai sālu. Titus chapter 1 verse 15. Katharabingwui vanga ot saikora tharserra, kha khamakhao mashitkasangbingwui vanga ot khikhala kathar maleimana, kaja athumwui ning kala mashun makhui chi makhaoserhaowa. Hebrews chapter 12 verse 14. Mi kachivali chingri eina ngasopamda kathar eina okthuilu. Chi maningakha Proholi khipākhana kathei masamphangmara. Hebrews chapter 13 verse 7. Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider their outcome of their way of life and imitate to their faith. Amen. Every step I take, I will choose to serve the Lord. Like Moses, I find courage, for God provides a way. Like Noah, I will listen to heaven and obey. I'll trust the Lord like Job and live with love and hope. Like Hannah, God will hear me when I pray. I will choose to serve the Lord. Like my scripture heroes of old, as I learn and grow in faith, God will be my strength in every step I take. I will choose to serve the Lord. Ara kashut hi ithumwui Pastor Reverend N Mingyao Zimikna atam khuimiranu kala awui tichangli special number Khamsui Ringuiwui eina nganāngarumra kala chi kupkhaleoda Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana awui atam chi khuimiranu. Aja zimiksho, iwui ringphāmeikap kaji zimiksho ha, Tawli Baptist Church la leishilāk eina saklāk eina phaningmida, ina zingkum 50 service mikahaili, church la mayonmira da, aja hikathā khamathā samkaphang hiwui vang ringphāi. Kala hili ishi TBCA wui Executive Secretary, Cabinet Secretary, kala staff bing, TTA wui Director thāda staff bing, ina ot sāngarumda khalei iwui leikashiya yaokhoma ngasotnaobing kachungkha rāzangda lei, kala yaokhomabingli ngasoda deacon bingla rāzangda lei, ringphāi, kala apong ngateiteida kachungkhana rāngarummida lei. Tawli Baptist Church member kachungkha rāngarummida lei, chiwui vang ringphāi, iwui ningkashi mida lei. Kala ishiwui ngari, ara PNBA li, Poumai Naga Baptist Association li leida lei, ngariwui eina Ojā Joseph la pastor rāzangmida lei, ringphāi chiwui thili, Maringwui eina ra Executive Secretary na thānda President kala delegate khangateira rāzangda lei. Mai, Tangkhul lon di talo moi ko ja. Maringdagi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ Executive Secretary ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯡꯏꯟ, ꯑꯗꯨꯒ Council ꯒꯤ President ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯇꯣꯡꯈꯨꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ deacon ꯔ, delegate ꯁꯤꯡ ꯀꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ function ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ, function ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ Kashu tui kajine, khangateida kashu china matuisere. Kha thāda aming china kashu tui jine, iya kasāng khamatui kajine, kaja, mapunda, haokaphok eina thura kupashungda, chi matui kajine. I hi 1944 li pharai, hao sāda leirakha, atam chi horchak matheithure. Last part of June jiakha first part of July jiakha matheirarthure. Ithumna Japan rai, okathui raira kakhane chi. Chili kapharāne. I pharāda masāngranglakha, ishāvā kazāhaida, masākapaina, Sirarakhongda atam chitharan i kapharāliya, Sirarakhong hi Vareshi sāda zingkum maku kārasai. Sirarakhongli shitkasang vision leida, Bible vā ahar yanglu, seihā vāsālu jina, chiho ishi sangnaona chihoi. Chili vālaga, Bible pālaga, Vareshi sāhaolu, Varivarana kaho lei, thākha raihaora jin. Kha ishipā china, hai, ishi khararpāna, sangnao khararpāna, Vareshi sāakha kathāra khala masāpaimana. Chieina, khikha mahānglākmana da unghānghao. Chieina atam chitharan doctor la maleithura, ngahālaga masāpaithuda ishāvā chi thihaowa. Kachāng akha tangkhai mangli thikahaina, avāva chang matheimana, avā khon mashāmana, chieina arama laa kasā chili, imik thuirak phāphing avāwui mirin kaji, ina thuikharak amik, iwui amik mili thuikathei atam tharan ishāvā maleisāmana, phāping haowa kaji laana. Chithāda avāva achang makathei, akhon makashā, nao eina okthui kakāna. Chithāda ishāwona, irui hili marānna masāngasakmara jihaida, ishāvāva agato chili, ishāvali ngakum ngasaklaga, igato mati, icharu akhada pharākhuiya. Ishi phangā, mayar phangā, ngalā akhada. Ishi chinaongarābing chi khanganingkāming jo. Icharu akhamanga. Khangatei matheirapai. Nathumna amei pam chi theikha theida leira. Okay. Chi ishi mayar phangā, ngalā akhada ishi tharuk. Ishi igato ngarābingla katonga ithum leishiya, ipreiva aja maleithura, ipreivana athumli kahāng, athumli kakasho, hithā miro, hithāsa katonga chili, igato ngarā katonga, khikha pākhala kakai mailākmana, kahāng nālāk eina ithum khokkha sāda mirin ringrāda lei. Hithāda leilakha, ishāwo hili rākazā ruihaowa. Chiwui vang eina Vareshi iramlo Vareshi sāphok haira jiliya. 1936 Vareshi sāhaira. Ishi 1944 chila Vareshi masārangsā. Ishāwo kazā ruida lei. Chitharanli, Vareshibingli hora da Vareshibingna seihā rāsāmiakha, ali naoyong thāda mapingasakla ninglāklāk eina rekhrek kaji, chi yamhao, laga piphuphai. Vareshibing zathaiakha rekhrek ruihao. Vareshibingli holaga seihā sāmi. Chieina ana, ai, Vareshibingli holu. Vareshibing holaga, i Vareshi sāhaora da ana kahāng eina, kazāt chi athumna Vareshibingna seihā sāmilaga rai mamānhaowa, ishi shimla pheihao. Chieina ishi 1946 li ishi Vareshi kasāna. 1946 li ithum Vareshi kasāna. Chi khare ithum iwui mirin haokaphok. 1952 li i school kāphoka. Tongo ME School li 1952 li school kāphoka. 1960 wui September 11 li Ojā Maningrum, Western wui Field Director sākha, ana sākharena, ana September 11, 1960 li hikmi. Na 1961 eina 64 chi Ukhrul High School li vātama, chiwui thili 1967, 68 chi DM College li BU tātama. BU ma, BA ma, MA khikhala, matric pass masārangakha, iramli ojā sākasā pastor, Ojā Stephen na, Mingyao, na matric pass sāhaiakha theology vātamlu, secular li malu, nali chi mayarmana, nawui line ngateiya da hāng. Iya theology matamra, secular tamra, BA pass sālaga yaruiwui ot sāra, social worker sāra jina. Kha ina BU katam atam tharanli ila maringphāthuwa. Chiwui vangna, chithākha i theology tamhaora da. 1969 li theology vākatamna. 1969 hiwui April li, April 25 to 27, hi TTA, Tangkhul Theological Association, khare kumpai kachip, khare kachip chi Somdal Baptist Church kasāna. Iramli pastor sākasā Ojā Khahao, ana nala theology vātamhaoki jida, cho aja vāsa da, da vāsa da khavāna chi. Chieina theology matamlangakha Tangkhul Theological Association li founding member haophok haina. Chi khangateina masamkaphang chi ina, chila khipākha thāda masamphangli patere, tere. Chi naodala Ojā Wungramthan founding member na, mamaraimiru. Chithāda 69 July li vātama, December wui Christmas chutti khong atam tharanli, ipreiwui nili khamhaoda da leisai. Ila matheimana, khamhaosa da leisai. Da, khamran phunghaira jina. Iniya zingkum chisat chiko leishihaola. Chieina khamhaowa. Laga chiwui thili, BTS second year kuphailaga 30th April 1971 li sakzai. Ojā Sangkahao Saraokhum pastor na sakzāmi. Chieina, third year na fourth year chi family quarter li, Jorhat li, ETC li vātamma. Chiwui thili, 73 July wui eina LTC, Leonard Theological College, Jabalpur li BD vātamma. Then BD kuphaora, final thāhaora kaji mathārangkha January chili WTNBA wui C promoter sākhavai nali kapang haira da appointment letter la rāsai. Okay, phai, hikathāwui vang katam phalunga, sāra da chi khaungda. Unglaga 1st May 1975 li in charge khuilaga ot haophok. 75 to 81 chi WTNB C promoter zingkum shini kasāna. Chiwui thili iram church na haoda 82, 83 chi iram lung kapamna. 83 li iramna hi masāpaimara, ordain sāmi phungra da. Khare kum chi hānga kha ina mamayāthu, khare khanao kum chiya masāpai phungra sāda 83 wui. 83 chili WTNB wui annual gathering, Phalee Ngarumphang Baptist Church chi, 12 February 1983 chili Doctor Thumrana thānlaga ordain sākhamina. Doctor Thumra, CBCNEI wui Treasurer Reverend L Bijo, Manipur missionary, CBCNEI wui missionary Reverend Masangthei, athum thum ayarwui eina kharā, Western khalattali ordain sāda khalei kathum, Reverend Ningatei Rungshung, Reverend Sangkahao Longva, Reverend Lungthuk, athum thum, chi WTNB li ordain minister sāda leisāna. Khangatei ordain sā khani kathum leisāra, ayar ot sāzat haida athum marāzangna. Chieina athum tharukna ili ordain sākhamina. Chi, ordain masāngailākma, chithāra church na darkar sāphunga jihaida, chithāda ordain kasāna. Chieina ishi preiwui eina ngakumlaga ishi nao tharukna, mayarnao mati, ngalānao khani, ishi naobing chi nganingkāmiyanglu. Naomayara akhava yurwui vang chigat haira. Hina athum mayar kathum, ngalā khani da leida lei. Kala ipreiwui eina khangkum, kala ipreiwui shong eina, ipreiva ashi asāmei akhamanga, apāla maleimana, amei akhamanga, kala awui akatui kathum leida lei. Eina ima kala akatui kathum khanganingkāmiyangla. Aja, ima kala shong ningdalei, hili akatui kathum. Oh, hibing hi, ipreiwui shida athum phangāna. Aja athum mati leidalei. Chi ishiwui okthuirā kahai ipreiwui iniwui chinaongarābing chithāda leidalei. Chieina, 1983 eina tangda iramli pastor sāi, 82, 83, kum khanimang pastor sāi, TPL na executive secretary haoda chili vākahaina. 84 to 88, chi TPL wui executive secretary sāna, kala 89 to 95, zingkum shini TBCI li pastor kasāna. 1996 to 98, zingkum kathum chi TPL wui mission coordinator sāda Imphal li Meiteinaobingna ngarumda otram rākakā tākhangathana. Chili MBA wui, Meitei Baptist Association wui, kumbei kazip sāra da, chiwui vang hall kasā, camp kasā, akha kasā zatlaga, akhama arrival na kaji eina, 16 di, chieina aja 15 di, iwui scooter chi kakongluilaga khuksao kaihaida, hospital rāpamhaida, MBA wui gathering li mazangmana, chikum chi 1996, TPL wui centenary la mazangrarthuwa. Chi Imphal li kum kathum chithāda mission coordinator sāi, chiwui thili ishi iram church na hohaoda, pastor sālu da rāhohaokida, ai, mission coordinator chi haora i, iramli ungsāhaora, khareli zingkum khanimang da iri maringphāmana, akshida service ungmira da, iramna kaho chi mayāda unglaga, 1999 to 2014, iramdan zingkum 16 pastor ungsai. Chi kuphailaga Peh pastor rāhaoda Pehli zingkum mati, 2015 to 2018, zingkum mati Pehli vāpamma, tam akha paihaoda shokhai eina Talui Baptist Church rāhoda zingkum hili aja 2019 rāzanglaga aja 2015, 25, zingkum shini zatdalei. Hi ina otram ngathakharā church bing chi china, otpambing chi china, TNBC wui eina haokaphok TNBC, TPL, TBCA da mathang mathang rāthuikhare, 1975 eina haophoklaga mathang mathang rā aja rāshungda zingkum 50 service, zingkum 50 kashunghaira, kala iwui ina TNBC, TPL, TBCA da Executive Councillor sākharāda ajakumna zingkum 50 kashung. Service kum 50, Councillor kum 50 da chithāda leidalei. Ina TBCA wui aja sāda khaleilila, Mission Committee la, Finance Committee la, Land Committee na, Ordination Committee, Core Committee da, committee ngateiteida zangrum, zangshumlaga rāda khaleina. Kala ithumwui atamli, TPL atamlila, ithumwui yurwui rot khamarā theina, ithum sipaina, ithumwui mibing, yurwui mibing, kachungkhala kapkhangarokla, rekkakharekla, kachungkha samphanghaoda, hi masāpaimara da, ithum committee akha kasem phāra da, Tangkhul Baptist, Tangkhul Longna thānlaga, Tangkhul Long, Tangkhul Baptist Long, Tangkhul Mayangla Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Long, NPMHR, Naga People's Movement for Human Rights, ashili zanglaga ithum tharukna committee akha semlaga TPAC, Tangkhul Public Action Committee da semlaga, chieina ithumna khangararna. Da kachungkhala success sāya, sipaina kre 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 kachungkhala ithum vānganingkhui. Kha atam chitharanna Ukhrulli gari mati phangāli lāngda maleimana. Gari mati phangāli lāngda maleimana. Chiwui vangna khon kazā shokhaira, rekkharek haira jiakha, apheina hāngngarok haoda, apheina rāhāngngarok, curfew sāda, mashokpai jihaida, atam chi kasāngda rāhao. Rāhānglaga, DC li poakha, DC na jeep chi miakha vāi. DC wui jeep chi maleithuakha, sipaiwui civil jeep chi vāpokhuilaga chieina vāi. Atam chitharan ithumla teokha ngavengda leisāhaoda, sipai, thāda second lieutenant, lieutenant, captain, major kathā chi ithumva khikhala mazāmimana, khikhala mathao masāmana. Athumna sāki sāluina, ila ithumna sākhamki sāra da, athumli khikhala mazāmilākla sāi. Pangshap leilāka, committee akha leihaoda china pangshap khaleina. Imangwui pangshap maningna, amangwui pangshapna, chithāda sārai. Chieina otram ngathāda khalei hili, TTA lila, vice chairman la, chairman la, kasāla samphanghaira, TPPA lila, president kasāla samphanghaira, PSI lila, Ukhrul branch la, president kasāla samphanga, SUCSSM chilila, chairman kasāla samphanga, kasā introduce sāda district level committee chairman la, chiwui thili state level committee chairman la kasāla samphanga. Chithāda ithumwui Tangkhulli otram kathura chithāda ngathārai. MBC li jiakha, MBC li vice president la sāi. Chieina MBC High School wui board chairman la zingkum tharuk sāi. Chieina MBC wui youth president la zingkum tharuk sāi. Kala MTC, Manipur Theological College wui board la tam akha sāi. Chithāda athumna kapang sangmilaga chithā sāi. Kala MBC wui councillor kasā hi zingkum 38 councillor sāi. Chieina Nagawui jiakha CNBC, Council of Naga Baptist Churches, hi Nagawui fellowship la khalei phāmara da association wui secretary bingli kaholaga ithum khamachungrumlaga, thākha khanishikla machungrumlaga, thākha hi khalei phāmara, thākha CNBC hohaosa da, Kheti Baptist Church li assembly ngahotlaga mayāmida committee kapang haowa, khare executive committee chilila i kazang samphanga, CNBC executive committee kasā sāi, zingkum kathum sāi. Chieina chiwui thili Nagas 90 da CNBC na ngahotlaga Nagas 90 Kohima playground li sāi, chili kharā saikora, ithum khani ithum ngasan nungrumlaga Naga Baptist Pastor Fellowship akha khalei phā kaji da, ngasan ngarumlaga, hi phāra da, chili meeting akha ngahotlaga, Naga pastor katonga meeting akha ngarumsa da ngahotlaga, chili athumna phāya jihaoda, ad hoc committees kapanghaosa da, R. Delhuza, Rangakho Delhuzali chairman, ili vice chairman sāda, ithum ad hoc committee kapanga, chiwui thili ithumna khamachuk vālaga china, CNBC li approval haosa da, approval khuilaga, chi leipaira jihaokida, chiwui chairman Rangakholi kapangkā pamai, vice chairman ili kapangkāda, zingkum tharuk shini, ina chiwui vice chairman da sārai. Chithāda CNBC Nagawuilila, chithāda otram khangatha samphanghaira. Kala CBCNEI li, CBCNEI li jiakha Manipur Baptist Convention na Christian Education Board, CBCNEI Christian Education Board member sākhavai kapangkāi. Ithum convention wui eina, chithāda board member kapangrai. Ithum sitting pamlaga ili chairman sālu jihaida, o phai, da ina chairman sāya, zingkum kathum chairman sāya, board wui chairman chiya CBCNEI wui executive committee member sāpamai. Chiwui vang eina executive committee lila zingkum kathum executive committee member sāi. Chieina arui member of Property Association of CBCNEI. Member Property Association, CBCNEI wui Property Association member chila athumna kapangsangmilaga zingkum kathum mati sāpamai. CBCNEI wui Property Association member sāda chila ot sāpamai. Chieina ngasoda CLC Board, Christian Literature Center chi athum CBCNEI na kapangsangda CLC Board la akshida sāpapamai. Chithāda CBCNEI lila, chithāda member kasā, executive highest body li executive committee kasā samphanga. Chi iwui ringkaphāna, kala chi ina phaningvālaga, chālakha ishāvā thikahaina, ishāwona ili vomkhuilaga, ili vomkhuilaga, ira nali pharāthang khimang shimān khala da, athum hao sāda leisāhaoda, haola akhanoda sāda leira. Vomkhuilaga ira nali pharāthang khimang shimān khala da, ana laa eina sālaga, soso zaplaga sāi chi. Chi phaninglaga, o, ishāwona hāngkahai chi, ili pharāthang hon, hithāda ot sākhavai yarsangmihaira mo da, i chi naoda machukkhuiya. Hithāda ithumwui, iwui otram khangathuk, chithāda ngathuk rāna. Aja lam naomeikap Talui Baptist Church hi pastor rāsāda khalei. Taluili pastor sāda i ringphāmeikap chi apam akhana da khuiya. Apam hi, kala ina mamalaikapaiya apamna. Khikhikha akachang kashi chi Jubilee akha mayonluma, Jubilee chi diabetes. Yang. Diabetes kazāda zingkum makuda phangā kakashung hi 2020 li hili makuda phangā Silver Jubilee kakashung dala. Kha chipa chi thao chi mayonsa jihaina. Kha ipreiwui ini shakkazan zingkum hangphangā chi hili kashunglāka. 1921 li. 1921 April 30 li mayonki jina. Kha COVID vang masāpaithuda 1921 li October 24 li vāmayonna. Hili mayonna. Chi iniwui zingkum hangphangā kashung. Kala inina service khami hi ajakum zingkum hangphangā kashung. Hilila kashung, hili pamda lei. Ipreiwui hangphangā mazanglo chi, chithāda hangphangā ara hapta kachāng khaniya hangphangā da kanganingkhuilāka. Iniwui April na, May, June vālaga thikahaina. Chi iniwui zingkum hangphangā kashungda hili kashung papamma. Silver Jubilee, ini shakzā Silver Jubilee ya mathāda mamayonmana. Inili shakzā khami Ojā Sangkahaoli hokhuilaga, iramli ana pastor sāsāhaoda 1996 li, nana shakzāmiya, chieina zingkum makuda phangā kashung haira, seihā sāngarumsa da ali hokhuilaga, phazat akha khuimilaga seihā sāngarumma. Service wui zingkum makuda phangā Silver Jubilee chi mamayonthura, Taluili pre-centenary khamayon chi rāzanglaga khongli gari accident shokda, khaisang kaihaoda, RIMS li kapam atamna. Chieina chipa chi masārarthura. Chithāda rai, kala naomeikapta ipreiwui khanaowa khaksui hili kupsang kahaina Talui Baptist Church. Da Talui Baptist Church li kachungkha iwui shimkhur vang, kachungkha otshot kachungkha shoka. Awui khanaowa chi hina, chieina Taluili mamalaipai. Ina Talui mamalaimara. Chi iwui, thāda, ringphāmeikap chi akhalāka. Ipreiwui kathili Taluina saklākna sāmi. Zingkum mati kazāda dialysis sākazatna. Shimkhur ramnao ramnao akha akhana ngachon khami chieina, kala Tangkhulnaobing khangateiteina ngachon khami chieina, ngahā kharāna. Chithārala mararthuida kupsang haira. Iprei thihaira jiakha, oko sākhami, hokda tharda ka khami kharābingli phasāk phazā sākhami. Kala iramli khung atam tharanlila, iramlila, mi akha chihonglaga, lupā 50,000 khungmilaga hok ungtai thatngasaklaga, chili kharābingli phazat mikhavai da, chithāda leishilākla sāmi. Khunglila mi sākha hangshini hangshatda thānunga, garila thumrāda mati phangāna thānunga, minister akha thikahai thāda thānunga. Saklāk eina khuilaga sāmi, maholākna sāmi, chiwui vang eina, church na hiyākha sakda sāmilaga, khiwui vang eina ina wukkhanangra, khiwui vang eina ina chari tāra chapra khala da, i charila tarākha matāmana, kachapla tarākha machapmana, wukkhanangla tarākha makhanang. Shapa, Varivarana sāmikahai chiwui vang shapa da, i charila katāla tarākha matāmana, wukkhanangla tarākha makhanangmana. Chi Varivarana sākhami chiwui vang i ringphāya. Taluili rākapam, Ipreiwuina zingkum mati, hithāda ngahāpamda khalei. Kasak kaza, haning hānda ringsangkhavai maleimana, yāmgui maleimana, sākhavai, mi sākhavai mila maleimana. Ngathor ngachin hāngkhavai maleithura kaji mangavāna. Akhana rāmi, akhana rāmi, akhana rāmi. Aja pastor hiyākha rāda lei, deacon rāda lei, nawui pastor li, nawui deacon bingna, nawui pastor bingli kayākha sāmida lei khala jipa chi, aja iya machukkhui ngasakngaida hi hāngkasangna. Saklāk eina sāmi, zingkum shini hi, ishi, yāmgui sāmi. Athumna aja rāshungda mi sāmi mangda khalei. Aruila mi sāifura. Chungmeida mi sāifura. Da zingkum shini mi sāirāda khalei kapaira. Ishi yāmgui masāmana. Church wui rākachi kachila athei arai, haning hānda khuizangmi, khaida khuizangmi, sāvā kaplaga rākachi kachi khuizang. Sāri zang, sāri zang, kg 2 zang, kg 5 zang, Christmas kg 10 zang, ei, makhuimara, mi kasai sāra. Kg 10 eina tangda mi kasai sāra makhuimara ji. Naramli kathā khala yangla, pastor bing. Da khani haophok haora. Yang, tolopna 54,000 samphangda lei. Chungna haida, Talui pashina katā thaora jiakha matheithura. Chungmeikapta zāda khalei ina, Tangkhul local church bingli zang. Town church ya mathei chipa chi khangateina. Local church ya ili chungmeikapta church kaikhava chotlāk hao. Ithumli pheisangmi khavai malei. Tera kambor lupā mati eina phangā khami chi. Chipa chi pheisang khavai khangarān sāmi. Es tera kambor pheisangki jiakha da. Mathālāk phālāk pi, kashika vā chieina muiphok hao. Chieina kathā khaida torch eina thuiyangakha kashā zatda lei. Chieina kashā chi manātāhai, manātāhai, manātāhai jira moja phone khuishoklaga yangakha manātā. Suspender khuishoklaga yang manātā. Sākathāda masāthamana, thāda ngaleili manātāhao. Chithāda, chikathāla samphanga ithum. Ringphālāka. Chi, hili Maring pāshi rāda lei. Maringli vākha, kahā chi, kahā kahak chi sākhailaga, hithāda kahamba chi, khi kahā kahak chi, komli pāshi vātong, ana, vātonglaga, kangkuilaga tong, kui kazā haida malonna nai. Chithāda zat. Kaikhali taxi khalei apamli taxi li zat. Zingkum hangmati chithāda zat. Church wui gari leida ringphālāk eina pastor wui gari da kaji chi. Iramli, Bolero akha khui chi kum khani tongkhui. Ina peri vā, peri vālaga fundraise sāda haisa gariwui da. Cho gari da khasanglaga gari lokhui haosa, mai, khi gari khuisi kha Shaktiman. Chieina, os, hiya, sakli haira. Chithāra khi maleina resolution Shaktiman khuira daoda zang, Shaktiman khuihao. Chieina, os, pastor wui khongkhari masāpaithura da fundraise sāda committee form sāda fundraise sālaga 87 chili fundraise sālaga 88 chili kakhuina chi kum akha, kum akha tongkhui. Chieina 89 li hili rāhao jilaga iramli kum khani, Peli kum akha, zingkum kathum. Hili kum shini jiakha zingkum tharā. Aja ringphālāk eina church gari da tongda khalei hi zingkum tharā, phangā, tharā tongda lei hi. Zingkum matiya miwuili napzatda kazatna. Chi ringkaphā haklāk kahai akhana. Eina aja hithāda zingkum hangphangā kakashung atam tharanli ishi shangnao meiphung, iwui meiphungna ina ngavaida khalei hi, shoot sāmida khalei, ishi meiphungna sākhamina. Ara pheop tāshungda. Katonga, ina ngavaida khalei katonga, ishi meiphungna sākhamina. Chiwui vang ringphāi ningshi. Kala aram kashok atam tharanli bookmarker akha, akharip shokkhuimilu. Khanganui kharar matheimana. I katongarābingwui naongarābing, i naongarābing china ishāvā khararwui hikathā atamli, ithum khikha mamiramra kasāra bookmarker phanungkhavai da, athumna bookmarker thing khani semhaida lei. Chi kashok atam tharanli akharip khuimilu. Naolila khuimingaikha khuimilu chi. Chi ina hi aja sāda sārākahaida ringkaphāna, aja hili rāsāhaoda, iramli maningda hili rāsāhaoda, chithārala iram awungana, awui hongwui katongada thānlaga rāda lei, chiwui vangna ishi awungalila ningkashā mi akha mingai, awungana shongkha shokmilu jo. Awungana. Shi shongshokmilu. Iram pastor, Ojā Solem, arila akha mingaida lei. Ishi Tuli pashiya khararpali thangkang miphunga. Nganuikhameili haora. Ina hipa hi nganuikhameina. Yo, chi ningkashi khami khangaina arui, ishi choir leader hi laa kakapmilu kajina. Ajali kathāda kaphaida matheithura. Ningshi sāda khammiga. Ara masāna theinaora. Chieina ringwui khamsui. Arui athang, lai kakhang yaohai zang. Chi. Aleng ahumna kapkhamina. Chieina khamsuida sāsangda. Yangkhao shum makakharar zang. Akao. Akao mara. Akao rākha, hishong rāmilu jo. Oh, marāthuira. Ngalungwui hi, nana kha chikatmihaokila kajina, oi, nawuina kha ina chikatmihaokida, na chikatkhamina. Cha, ningshihaira. Ojāwui khararchan nganāshonngaiya, sāngmeidala nganāpaiya. Atam leiakha ajamang maningla kateilila nganāsa. Khikhalajila, ali Varivarana hiyākha sakta khuida, Prohowui tekhamatei phongshok ngasakhaira. Arui atam kashi khamang ri i, iwui masākapai leihaoda ila ngathakhavai darkar leisāhaira. Chiwui vang atam kashikha, arui ithum Proholi masot khami ngasoda awui raoli ithum khayā kashi miga. Ili ngayurda, arui rāzangda khalei cabinet secretaries, ishiwui secretary bing kashikha, ojāli ngayurda amu kaprumsa. Ishi secretaries cho, leimeikhala. Tharmachon, oh, rākhanu pamor mo. Ishiwui Youth Secretary kasak leihaoda, masākapai vang eina, aja Youth Secretary maningthura, ishi Secretary tharuk khaleina. Leikashi ojā, Reverend nali sāvaida ot mangā chungkhaira kho kajiwui sākhi mikhavai. Aja hi association level eina khayāshi mikhavai vang eina ithum khanganingna. Ithumwui ot mangā khuikahai, yanglaga thuikahai kum 2004 li ithum pastor kasāng kasā rālaga, kala association li convention li ot machu rālaga, ot machu kahaiya Reverend R Lolly lila, chithāda church na, Ramvu Baptist Church na saklāk eina sāmiya, kala association level eina ithum khangarum samphangda khayāmi, ningkashi mi. Hithāda association level eina kala church katongali kachungkhali holaga khangarum hi, khamayon hi, zingkum hangphangā service sāhaira kajiwui ringkaphā khamayon hi kakhanena. Ajana ishiwui tarākha khangatei mayonhaira sālapai kha, association level eina recognize sālaga khamayon hi kakhanena. Chiwui vang eina arui ojāli ithumwui ringkaphā phongshok mang maningla khayākashi phongshokda citation hi mira, Certificate of Recognition hi mira, kala hi ngasoda ithum secretary bingna pāngsingkhuilaga amunla kapkhuika. Hi association, church katongawui kala miphu saikora mayuk eina ithum maninglaga ojāli leikashi, khayākashi, ana sāmi vāmi kahai, chiwui vang eina Proholi tekmating sāhaira kaji shākhi khamina. Hithāda kapihaida lei. Tangkhul Baptist Churches Association, Mission Compound, P.O. Ukhrul, Ukhrul, Manipur, 795142, Certificate of Recognition. A faithful and loyal servant of Christ, Reverend N. Miyao Zimik, Ringui Baptist Church wui einana. Commemorating 50 years of faithful services in church ministry, recognized and honored this day, the 23rd April 2025, organized and sponsored by Talui Baptist Church, TBCA. Ana ministry chungli zathaira kha awui paid worker akha sāda tolop zālaga ot mangā khuikahai apambing chi kapimihaida lei, khangatei chungli sālala chi masangmirarthura, apam maleithuda, kha ali tolop milaga ot mangā khuirākahaiwui chi ithumna hili kapimihaida lei. C. Promoter, WTNBA, Western Tangkhul Naga Baptist Association da leilaga, C. Promoter, 1st May 1975 to 31st December 1981. Pastor, Ringui Baptist Church, 3rd January 19 to 30th January 1984. Executive Secretary, Tangkhul Baptist Long, 31st January 1984 to 29th January 1989. Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal, 30th January 1989 to 31st December 1995. Mission Coordinator, TBL, 8th January 1996 to 31st December 1999. Sorry, 98, 1998. Pastor, Ringui Baptist Church, 10th January 1999 to 20th January 2015. Pastor, Bay Baptist Church, 8th February 2015 to 27th January 2019. Pastor, Talui Baptist Church, 11th February 2019. Eina haophoklaga aja rāshungda pastor sāda lei. Hāngkahai thāda, ana Proholi otram khangatha, tolop samphanglaga otram khangatha apam chi hina. Khangatei kachungkha committee, ithumwui ngatei ngatāda church, kachikathā longnao, association level eina, MBC convention level eina, CBCNA level eina, hāngkahai thāda Naga Fellowship level eina, kachungkha lei, kachibing chi ithum hili masangmirarthura. Ana haklāk eina otram ngathakahai akhava TNBC kasem atam ana otram ngathakaphok kaja 1975 hi TNBC da leisāya. Chiwui eina phoklaga TBL rākhon, kala TBC rākhon, katonga hiwui Executive Councillor akha sāda otram ngathaya. Zingkum 50 arui aruila Councillor sāda otram ngathārāmihaira. Katonga chi phaningvālaga Proholi tekmateiranu da, praise be to God. Hi ithumna President Reverend Abing Khamrang eina Executive Secretary TBCA na signature sangmilaga, TBCA wui azingli leida khaleiya church katonga, member katonga, kala councillors saikorawui mayuk eina arui Reverend N Miao Zimikli ithumwui leikashi, ithumwui khayākashi phongshokda lei, Varivarāwui ming tekmateiranu. Ngashi numitsidi Ishorgi numitni, yaipharaba matam, mashigumba matam asida tongan tonganba maphamdagi lenlaktuna Ishorgi thaukan toubada pangkal, puthi, lanthum mayam pishalle hairaga Ishorbu sheba toubiba, toubirakpa, touduna leiba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ Reverend N Miao Zimik, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ W Baptist Churchꯀꯤ pastor ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯖꯅꯉꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Raowui Rao Proholi sheba sārada mikahaiya Reverend N Miao Zimik, kalawui shimkhur Prohona hoshok kakhuiya, ikaliwui shimkhur Proholi otram ngathārada mikahaiya mirin, ana sāpaimikahai katonga pāvākha ithum shānda makhuimara. Saikora chiwui vang Varivarāli ningkashi masot katonga mira. Athum ayarli pāshok kahai Lamentation chapter 3 wui 22 to 23 pāshoka. Kha Lamentation 3 wui 20, 26 pākha chapchat laa hiwui akhum kathumwui 22 eina 26 pākha, chili pikahai katonga chi, awui lukhamashan, awui leikashi, katang mapai makho, thang kachida awui leikashi chi nganaozao eina ngathor kachida tharngasak kho. Nali chothailala ngathor kachida pangshap milaga ngakarthui ngasaka. Chiwui vang eina katung kakā kayākha leisālala aja rāshungda mathingrik eina otram ngathakhangasakna. Reverend Miao mang maningmana, ithum arui Varivarāli otram ngathārada nganingkahai saikorali Prohona chi pangshap mi. Aja zingkum 50 Prohona thānrāmikahai kasak, kachot kachāng, ringkashi tarākha makānhaira. Ringkaphā khamathān tarākha samphanghaira. Shānlaga ringkashi akhala mathānra. Aja Varivarāna hiyākha sāpaimida awui rao akha sāda shichinmida khalei vang Varivarāli kachangkhat ningkashi masot mi. Zingkum 50 Prohona sāpaimi kaji hili langkhamei ringkaphā khi lei do? Kala langda aruila ngayurmida lei. Kayākha vāra matheimana. Prohona somikahai mirin hi kayākha vāphura khala ithum mahāngrarmana. Kha aja rāshungda thānmikahai vang Proho chili ningshi ngasoda, raowui leikashi chi ojāwui tungli, nawui shimkhur tungli leimihaira kaji shākhi hiva ithum katonganala mingarumlaga mathānngarumda lei kho. Chiwui vang eina, all glory to God. Khayā saikora Varivarāwuina kaji hi Varivarāna sāmikahaiwui vang, kala Varivarāna ithumli hiyākha sakda sāmikahai vang, ojāli hiyākha sakda khuikhami vang, aja ithum katongana shākhi khami hi Proho ming tekhamatei ngasāranu. Hāngkahai thāda, ojāna kaphāwui vang, ana sākathei vang maningsālākmara kho, kha Varivarāna lukhamashanwui vang einana. Varivarana leishikhami vang einana. Ana kapangkhuili zangkahaiya, ana hokhuili zangkahaiya, awui kahāng khanganā rao sāra da mayākahai vang. Proho, ina nali shura da mayākahai vang. Nana vālu chili vāra da mayākahai vang. Aja rāshungda Varivarana ningtonglāk eina nganaomihaira. Katonga chi phaningvālaga, ithum Varivarali ningshimira. Leikashibing, ithumwui sākathei khi lei do? Proho tui hāng. Proho ili homkhamina. Iwui homkhamina. Proho chi ili, iwui homkhamina. Ina mavātmara. Ana hommilaga eina tangda, awui homwuili zanglaga eina tangda ina mavātmara kaji shākhi sāya. Aja Proho raona awui kahomli zangda, awui kahomli zangda, awui yao kasā chili lāngda, Prohowui yaonaobingli homda khalei hili, Varewui pāng, Varewui phei, awui khamor sāda zatda khaleina, awui mayuk eina zatda khaleina. Varivarawui theikhamathei phongshok khavai hokakhuina. Chiwuivang eina awui kahāng khanganā rao hili, awui mirin eina Prohona hāngkahai, nawui kaphā otsak, nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga, kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chigatra. Ojāna awui khalei kahor chi mibing mangāli horchamri eina kahor horkhangasak vang, ithumwui Avā Varivara chili tekmatei khangasakna. Aja ojāwui mirinwui vang eina Varivarawui ming tekmateida lei. Ojāwui shimkhur mirinwui vang eina Varivarawui tekhamatei phongshokda lei. Chiwuivang eina ithum mirin hiva ana sāvai khami vang eina kho, iwui pangshap khalei vang maningmana, ana sāvai khami vang einana. Awui kahorli zangkahaiya minister bing, awui kahorli zangkahaiya Varivara raobing, ithum ojāwui mirin shukhui khangayila shukhuisa. Pheichon mashungmeida karkhui khavai, pheichon haimi kashapa mi avung sākhavaila sāsa. Varewui mangāli atam kashukhamang ina hi khuilaga, rāzangda khalei katongalila Proho mingli shākhi kasāna. Ithum pastor bingli, Proho raobingli katommilu. Seihā sāki eina, kala katommi kapai apong eina katommilu. Ithumla mikumo ngasāhaoda tātung kapai leiya. Ithumla khangazannana, khavātana, kha nathumwui church bingwui member bingwui katom khami leishi khami china ithumwui pangshapna. Nathumwui shitsang khami, nathumna aja nawui yaokahomali hiyākha sakda khangkāmi hi Proholi khangkāna, china aja ithumwui pangshapna. Ningshinai Delhi Baptist Church. Ningshinai. Leikashiya Proho raobing katongawui mangāli aja Varivarawui rao, Reverend N. Yaozime, mayālāk eina Prohona sāmikahai phongshokda khalei hi church wui miphubingna, shimkhurbingna ningtongda kakatommi vang eina kharāna. Nathum leishi khami vang eina kharāna. Nathumna khayāshi khami vang eina kharāna. Chiwuivang eina aja mai khayā samkaphang hi, hiwui sharuk, hiwui sāman, nathum katonga samphangrumra kho kajipa hi iwui rao mangāli yangkālaga oshok khangaina. Prohona somiranu. Ithumwui Proho hiva, Varivara hiva, makhangachei, leikashi katang makhangavā, lukhamashan katang makhangavā Varivaralāka. Awui leikashi, awui lukhamashan chi mangāmang eina aja ithum Varivarawui wungramli nganingkashapna, zatkashapna. Varivara hi ning katonga Prohona. Saikorali Varena somiranu. Saikorali ningshihaira. Ara history khalame hi Reverend Jonah M Solo, Pastor, Pauri Baptist Church li atam mikada leiya. Leikashiya, kala ithum makhayāshi khangayiya, arui hili leida khaleiya ithum pastor bing, senior friend, Reverend Mingyao, Tuli Baptist Church member bing, kala ayarwui eina rāzangda khalei ngasotnaobing saikora. Hi makhalaranglaga tuikhurkha hāngkhuiga. Program li hili yangakha 50 years service in Christ. Ani khaniwui ama prekha aniwui ama sangailaga hili, "You did not choose me, but I chose you," da kapihaida khalei hili, tuikhurkha ngarumsampaira jisi kaja, "You did not choose me, but I choose you, and you have done well," da ngarumsamkhuingai. Ana 1975 wui eina Varivarawui otram khangathali zangphoklaga, Varivarana zat atam kakhare thāda khare ung, khare vā, khare vā sālaga, naomeikap kaje 50 years kakashungli Tului Baptist Church li Varivarana rākhare sangkhami hi, Varivarawui otsak matakhak. Varivarali ningshiya. Chieina aja zingkum 50 kakashungwui awui nitrei khamayon hili sāda khalei saikora chi yangakha, Varivarana Ojā Miyaona otram kharāli i ningyānglāk haira kaji hi sāda khalei program mapung kaphā katonga hina chitheida leida khuiya. Kakhaneli, Varivarana somi kahaiya awui rāwui otram khangatha, ana ningyāng khaung, kala mibingna ningyāng khaung, kupkasang hili Tului Baptist Church chāmeikapra, Tului Baptist Church sātheimeithuira, Tului Baptist Church wui sokhami, kala Ojā Miyaowui sokhami ngarumakha Varivarawui ming tekmateimeira da Varivarana Tului Baptist Church li hikathā privilege khamina da khuiya. Varivarana Tului Baptist Church li mataimeida somiranu. Hithāda machuklaga, ina arui church hili katonga hi ngashan ngashanvālaga, i yāngleida leilaga, iwui kuingatok, iwui yāng tarākha zanglaga sākahai church hili, zingkum ana rarmei sālala service li ina rimeihaoda, iwui mahut kashanna, Ojā Miyaowui 50 years kakashungwui history li sākhavai, iwui yāng teksang kahai shim hili ili privilege samphang ngasakvang vang Varivarali ningshi. Chieina apong chungkha eina yangakha, arui hithāda history li sāki kaji, kala ithumna arui Varivarawui sokhami enjoy sāda khalei saikora hi machuklaga, Varivara hi kachangkhat matakhak kahai Varivara, Varivara lāka kaji hi shānkhui. Ithum katongana Varivarawui sokhami chili mamalaikhavai sāsa kaji hi hāngngai. Chithāda sāda arui ithumwui, ithumwui ngachaili arar sāmeikapta khalei Reverend Mingyaowui thotchan hi Reverend Mingyaowui thotchan ithumna hi khakhala eina ngasoda, athang ana awui testimony la hāngngaira, kala ithum katonganala awui otram khangatha chitheiya. Chiwui vang eina arui shokrada khaleiya pastor bing mang maningla, kha arui otram ngathada khaleiya ithumwui ngasotnaobing saikoranala hili kapihaida khaleiya khararchan hi pākhuilaga, ithum kachungkhawui vang mathot khami, matukkhui khangasak, kala tamkhui kapaiya mirin khararchan ngasāranu da, atam akhali hili yaokahoma sākasā, iwui mahut kashanna, kha khanuithot, nganuikhamei thotwui ngachaili Ojā Mingyaona chihānmeikap kaji, kala khamashita ngasotnao akha sāda, hi khalami khavai ili atam khami eina ngasoda, arui khalami kaji thotchan hi Varivarawui pāngli horkasang eina ngasoda, Khristawui rao, Reverend Jonah M Solo, ina Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Katharawui, Manglā Kathara Varivarawui ming singda saikorawui mangāli hi khala khamina. Ojā Mingyaowui hili kapihaida khalei mirin khararchan, Varewui otram khangathawui ringkaphā, January 1, May 1975 to April 30th, 2025. Service Golden Jubilee. Hili Reverend Mingyao, Zimik, Mrs. Ngulung Pamriphi Zimik, Pastor Turi Baptist Church da hi kapihaida lei. Awui ningkachāng athishurda, arui release sākahai first copy hi TBCA office wui vang, arui Executive Secretary wui pāngli horsangmisei kajina kha athuihaira, chieina arui Reverend Ayona kukhuimihaolu. Ningshilāk haira, hi eina ngasoda phonda memento eina ngasoda arui khalā mikahai history chi ina list pākashok ngashida nathumli handover sāngaiya. Chieina ina pākashok ngashida nathumna kapam chi eina khanganing kamilu. Arui memento kala history hi program li kazangbingna rimeikapta khanganing kamihaolu. Program li kazangbing. Thākha history khalā mi thāda zangser kahaina program li kazangbing. Chiwui thili pastors bing, nathumna kapam chi eina khanganing kamihaolu, pastors bing. Kala pastor marāsālala assistant or associate pastor rādaleiakha nathumnala khanganing kamilu. Pastors, associate or assistant pastors, kala ordained ministers bing. Ordained ministers bingnala. Ordained ministers bingnala khanganing kamilu. Chiwui mathangli TBCA wui cabinets bing. Makhuilonpai mako. TBCA wui cabinets bing. Chieina TTA director na thānlaga ashiwui officials bing. TTA director na thānda officials bing. Chieina thāda personally mention sāuke mas, thāda pastors ordained lila zangngai leira kha thāda Reverend Doctor Apam leihaira, Reverend Tamthing, Reverend Tamthing. Oh, pamhaira. Okay, okay. Doctor Alexander. Okay, Reverend James Thali. Reverend James. Okay. Chieina Talui Awunga S Akhai. Taluiwui Awunga S Akhai. Ringuiwui Awunga. Okay. Chieina khangatei Khukhongnaiwui eina invite sākahai kala awunga rāzangda khaleibing leisākha khanganing kamilu. Awunga Reverend S Akhai kala khangatei Khukhongnaiwui eina awunga. Chiwui mathangli Maringwui eina rāda khalei. Axis zangngaila. Hi mangran mara. Hili akha leida Maring leila. Okay, okay. Chieina arui ina pākashokbing hinala history bing chi khangarānmilu yo. Chieina deacons bing, churches bingwui deacons bing, kala Talui Ngarumlong, Talui Ngarumsak, Imphal, Talui Lung, Dimapur. Chieina Hangvungnaobing, Taluiwui Lapai, Ringuiwui Lapai, Hangvungnao, Phepabing, khanganing kamilu nathumna pamda khalei chiwui eina. deacons bing, Taluingarum Long Ukhrul, Taluingarum Sak Imphal, Taluilung Dimapur, Hangvungnaobing, Pepabing. Shanao Long, Tangkhul Shanao Long wuila, Tangkhul Shanao Long pa shinala kakhuimilo. Chieina tangai sāsa history kala memento khami chi ara aja Ojā Reverend N Mingyao Zimikwui naongalāva paisho Miss Wungreiphila Zimikna awui khuikhangai atam chi khuihaoranu, chi kupkhaleoda special number DBC Choir, Talui Baptist Church Choir wui eina nganāngarumsa. Ningshilāk eina atam khamiwui vang sāngda makhuimara. Hunakha ningshitui hāngngaida atam ngapaikhuina. Khayāshi khangayi avāwui otsak ruma, assistant pastor, deacon bing, staff bing, kala kha hiwui ramunga, kala VA bing, association, organization, longnaowui eina kathānabing rāzangda khalei saikora. Taluinao, kala iramnaobing, ayar Imphal Ukhrulwui eina rāzangda khalei saikora, pastor bing, deacon bing, rākazipda khalei saikora, kala langmeida church member saikorali, aja ishāvāli hi, hikathā zimiksho hili, ishāvāli leishida phaningmida, shirting eina rākazip kahai theilaga, ningshinai ringphānai chi hāngngaiya. Langmeida Taluinao saikorali, ningshi kachangkhat, ringphā kachangkhat, ishi shimkhur, ningyāng unglāk haira nathumna avāli hiyākha sakta phaningmilaga, hithāda mathālāk eina mayonmida khalei hi theilaga, ringphāya ningshiya, Vareshi akha kasāwui kakashunga otsak akhana kaji hi machutkhuiya, shānkhuiya. Mataimeithuida ithumwui Kasā Akhava Varivara chili hiyākha aman kasaka, hikathā khamathā atam khamiwui vang ningkashila masotla mida leiya. Aja avāna 50 years phasā manglā ning tongtingda, ningtonglāk eina Varivarali chikatlaga ot sārākahai hithāda khamayon samkaphang hi Varivarawui leikashi matakhak haiya, hakmahālāka kaji hi aja hina shākhina. Avālila congratulation, zingkum 50 mayonkakhui samkaphangwui vang. Aja hiyākha ringkaphā zimiksho hili ishāvāla zangkhuisāni chiya. Ringkaphā mapung phāmeikhara, honhonlaga. Mahonkhuirarla zatthuira kha, saikora hi Varivarana phākhavai ngarānkhamina da shānkhuiya. Vareshi akha, avāva akha kasā. Excuse me. Varewui gaharā akha kashunglāk eina Vareshi sāda, akha eina akha leishi khangarok, phaningmi khangarok hi ishāvā eina ishāvāwui leishi khangarok, phaningmi khangarokli theikhuiya. China example akhana, aniwui leishi hi tingmateilāka. Preigaharni akha sāda, avāva akha sāda, hiyākha leishida akha eina akha saklāk eina machukmi khangarok hi theikhuilāka, shānkhuilāka. Avā hi saikorana theileira, ishāvā hi Varivarali khangacheeya, ningtoklāk eina otram khangacheeya, seihā kasā mirin kharinga avāva akha, pastor akhalāk hida, shānkakhuili manguimarei da shitsanga. Ishāvā hi ningtharlāk kahaiya, ningtonglāk eina, Varivarali shitkasang ngatarlāk kahaiya avāva akhana. Mirinli katung kakā kachungkha samphanga, kachot kachāng kachungkha rālala, Varivarali kachihān shitkasang hi mangathumna, ning ngatarlāka chi theilaga naongarā ithum ninglum turhaiya ishāvā. Ishāvā hi ithumwui avāva akha sāda samkaphang hi ithum ningyāng ungnai, ringphā kachangkhata. Ithum avā, ishāvāwui vang eina maikhayā kachungkha samphanga kha, ithumwui wukkhanangna naongarābingwui vang eina ishāvāli maikhayā hi masamphangsakramna, chiwui vang ithum wukkhananga, ningchota. Kha chithālala ithum naongarābing ishāvāli saklāk eina khuiya. Ithum avāli saklāk eina ngacheelāka, khayāshilāka, leishilāka, ningtongna ishāvāli, ishāvānala machutkhuida leira, ithum ishāvāli khayāshilāka, saknada khuiya. Aja hithāda ithumwui seihāna, aja hithāda Jubilee samkaphang hi eina ngasoda rārāda khalei mirin zatvāki chili, avāwui mirinli Varivarawui lumashan khami chi tāshungmida phasā kaphā kala okkapai mirin chi tāshungmiranu chi ithumwui seihālāka. Kala aja hithāda Jubilee 50 years samkaphang hiwui ringkaphā ningkashi, avāli ningshi kachangkhat haira kho, ithumli nganaorā kahai chiwui vang, ava nanina. Ningshi kachangkhat leishilāka kala ningyāng unglāk haira kachiwui machuk sāda, kala Jubilee khamayon hiwui memory sāda naodawui thotnala yangkhuivairanu da naongarā ithumbingna amu, ava naningmei amu yakaili ishāvā mazangsālala ava naniwui zakyui yakshok haida lei, chieina ishāmei kharar, Suisāwung Zimik ameiwungna chi rangranmiranu. Ishāvā eina ishāvāwui amu ithum naongarābingna yakkhuilaga present kasāna. Ara kakhane sāda ishāchon, anala kachon akha Jubilee khamayonwui vang phuthuira, anala ningkashi ishāvāli leishi sāda kachon akha ngavaimingai lei, chieina rāngavaikhuimiranu, chiwui thichang chili ishāvā katongarā, ishāvāwui akatongarā mati maleiya, athumnala Jubilee khamayonwui ringkaphā ningkashi sāda, kala Tuli Church na, Tuli khuna saklāk eina hithāda ishāvāli leishida mayonkhamiwui ringkaphā sāda kachon ngavaimingaida leiya. Rimeithuida ishāvāli, ishāvā katowui ngachaili rimeithui chi Avāngamna kachon akha rāngavaimiranu, chiwui thichang chili khawui mathun sāda kha hiwui awungali kachon akha ngavaimingaida leiya, khawui awungana mangā shongkha rānganingmilaga ishiwui kachon hi shimkhurna ngarānkahai, avā katongarāna ningkashi sāda ngarānkahaina, hi pānglan kha sākhuimilu, chiwui thichang hili. Chiwui thichangli, church wui mathun sāda ishiwui assistant pastor na kachon akha pānglan sāmiranu. Khawui awungana mangā shongkha rā pānglan hi rākhuimikhala ningshilāka. Aningne. Pirami aning cha. Talui khawui awunga. Talui khawui awunga. Kala chiwui thichang chili church wui mathun sāda ithumwui khayāshikhi assistant pastor nala kachon akha rākhuimilu, ningshilākra. Kala hiwui thili, avā katowui nao ngalāva yorlabingnala, Jubilee khamayonwui ringkaphā leikashi sāda ishi avā kato ngarāwui nao ngalāva yorlabingnala kachon akha ngavaimi lei chi atam rākhuimiranu, atam zangsakse mathang mathang rā yorlawui side eina. Kala hiwui thichangli, ishi avawui chinaongarā athang khāngkahai thāda active ngarā kathum leiya, athumnala leikashi sāda avāli waistcoat akha ngarānmingai leiya, chi rāngarānmiranu, kala chiwui thichang chili, ava kachui paishowui arihavanala haora akha ngavaimingaiya avāli, chila rāngarānmiranu. Hiwui thichangli ava kachui paishowui arihavanala kachon akha ngavaimingaiya. Kala hiwui thili ishavawui society leiya. Society nala khikha hithāda hāngchiphunda leiya. Okay. Chi marāchaoranga ina khangatei, Ngachān Shangwui meiphungnala kachon akha ngavaimingai leiya, meiphung khararna atam khuimiranu, kala Ojā J. Shimreinala avāli leikashi sāda pānglan sāngai lei, chila atam khuimiranu. Ningshilāka. Ara avawui society leiya, athumnala ringkaphā sāda avāli waistcoat akha milei kala hithāda hāngchiphunda leiya, ina pāshokmige. Appreciation, Krush thili kahor shurai, nana yaosang kahai, kahat atam, ithum saikora ringphā ngarumda lei, horkhamei kuihonla samphangranu, kānthui kahai napreiva yarnao, Atharin, ngasotnaobingna awui mayuk sāda pānglānnao hi chikatmili. Hi awui ishavawui society bingna leishilāk eina kapimi kahai chithina, kala avāli waistcoat, Tangkhul waistcoat akhala gift sāda leiya. Ara khanaowa sāda, athang ishavānala mention sāhaira, ashama program kupkahaiwui thili bookmark akhaship kyangli yaora. Bookmark hi khikha maningmana, kha ishi avāwui akato ngarābingwui naongarā katongana saklāk eina atam chi shotlaga semkahaina, pāngthemna hi. Katonga, chili zangda khalei katonga hi ishi avā katowui naongarābingna semser kahai kasem mang chi. Chieina ithumwui handmade na, ringphālāk eina, leishilāk eina semkahaina, chieina ningtonglāk eina, leishilāk eina khuimilu kaji hānglaga ina khangachang sāuge, ningshilāk haira. Churchli leikashi katom khangai chungnaida atam mamirarmada ngamurali. Ishi ara yarui saikorana nganingkalaga ashangva seihā mass spoken prayer hi sāsa. Chieina pastors bingva mangā shong shok nganinglaga seihā sāsangmingasakngaiya. Ojāna hānghaira ava diabetes wui Silver Jubilee la mayon kānkahaina. Chieina awui phasāwui vang ithumwui seihā kasā kala ningkachāngva ana thāda ning mathingda leilakha eina tangda Varivarali otram ngathalaga vātangsangngasakngaiya. Chieina ojāwui phasāwui vang seihā sāmingasakngaiya. Saikorana nganingkalaga yaokahomabing hiva kharāmilu. Kala saikorana akhon shoklaga seihā sāngarumsa, awui phasā rinwui vangla, manglā rinwui vangla, shimkhur naongarā ara azā, awui thikashura nao ara azāla shokkhavai ithum Varivarawui ming singda seihā sāsangmisa. Kala ashangva seihā furormi hi program riva Reverend R R Loli, retired pastor li sanghai kasāna, kha amara rarthukada Reverend Doctor Apam Vashum, Tului Baptist Church wui ordained minister akhana. Furormiranu. Ningda leilakha, arui hāngkahai thāda, ojāwui arar hi ara mapungla phāhaira, phasā ringphālāk eina, ningyāng unglāk eina ringkhavai, phasā khamathā mikhavai, ning khamathing mikhavai, kala awui ara azā naongarā katongli mathālāk eina yanglaga, okpailāk eina okkhavai, okthuikhavai, kachot kachāng phungkhavai ithum matailāk eina chiwui vang seihā sāmisa. Katongana khakshokta seihā sāmisa. Zingkum hiyākha otram ngathāngasakkhaiwui vang, ithum katongana ningshida masot chikatdalei. Hithāda man yaokahomabingna seihā sāsangmi kahai katonga hi, Proho nana khuimida, awui tungli nawui sokhami chi tengtheilāk eina rāshungmida, okpai ngasakmilu, phasā khamathā milu, awui vang eina shimkhurwui ringkaphā chingri kahai, awui vang eina church na ringkaphā chingri kahai ngasāda. Village awunga, ani khanina atam khuimiranu. Rimeikapta hikathā iram church li kala church kachungkhali makashok, pangda makashok, mashokki kaji, aja ithumwui leikashiya Reverend N Mingyao Zimik na zingkum 50 Varivarana thānmida, khamong shomida, phasā khamathāwui alungli ithum kachungkhana masārarki kaji, aja awui Golden Jubilee khamayon samkaphang hiwui vang Varivarali rimeikapta khayāla, ningkashila, masotla Varivarali mingaiya. Talui Baptist Church phāshok khamiya kala aja rāshungda yaohom khavai church li mavātlākla atam atamwui alungli phāsangmida khalei, ngarānmida khalei Kasā Akhava Varivara chili kachangkhat ningshiya. Ina khayāshiki kaji iwui yaokahoma pangda iva ningshihaira, khayāshiya kaji hi ojāli mahāngmana. Ngashiklāk eina thāda rarlāk kahai iwui vang, iwui yaokahoma sāhaida mailemlāk eina thāda ngasopamlaga kahāngla mangavāmana. Kha chiva khayākashi katonga ojā nali mida lei. Chili ngasoda ithumwui DBCA wui Executive Secretary arui katotlāk eina kharam zatki jihaokida awui atam chi kashuka khuilaga a zathuihaira. Kala cabinets bing, staff bing, kala chili ngasoda rāzang kahaiya pastors bing, pastor li ngasorā kahaiya deacons bing, saklāk eina ojāna kala Talui Baptist Church na khangahot chiwui alung chili church nala mathān thuthup mayāmida lanla zanglāka, atamla zanglaga hili rāzang khamiwui vang nathumli ningshishi hairu kho kaji hāngngaiya. Taluiwui ramunga S Akhai ithumli rākhangarum khamiwui vang, kala Khongnai ramwui awungabing, kala hangvabing rākazangwui vang, rāzangmida khalei nathum saikoralila ningshikashi phongshokda lei. Ishi DBBA wui kathānabing, DDA wui kathānabing, kala Maring Association wui kathānabing rāzangda khalei, kala chili ngasoda matailāk eina ishi Ringui Baptist Church, Ojā Solem, Reverend Solemna thānlaga, awungana thānlaga, mishirting eina hithāda yākashangda khalei hi ringphālāka. Nashi church na, iram church li, nashiwui yaonao otram thukkhavai ningtonglāk eina thānrāmilaga seihā sāsangmi thang eina aja rāshungda katom rākhamiwui vang Ringui Baptist Church lila kachungkha ningkashi mida lei kho. Kala chili ngasoda Ojā Reverend N Mingyao Zimik wui naongarābing, ara azābing, ojāli leishilāka. Ani leisāsi kaja, kayākha ringphāra khala. Ajakum, ani kazā atamlila, ithum shimli, chilila seihā sāi. Varivarana lumashanmiakha, 50th ani khaniwui ministry kasā hi zangkhuishap akha chang kaji chi Varivarali seihā sāda poi. Ani makazang chi ithum maringphāmana. Kathālala shimkhurwui naongarābingna ojāli katomlāka. Awui phasā kakazā kakhanang phasā mathākhavai kaji hi yangmilāka. Ishi ojā hi matakhak kahai ojā akhana. Awui diabetes level hi mibingna 200, 250, 60 da chiakha ye jiakha, chiya anaona hānga. Ithumwuiva 500. 500 hi kakā hi thāda machungmana. Aja ishiwui couple seminar chilila Doctor Shomina sugar level hi yangmikhavai da khayang atam chitharan Ojā Thotlongwuiva 70, 100 makāla, ojāwui khayang atam chitharanva, awui hi khanemda leisai jida atam chili, exact 200 something li leisāda leira. Kha ishiwui deacon akha 500 kasai wo. Aja ithumwui lengtane. Jihaowa na. Kha chiakha chuida kachak kachak khanang sālala ishiwui ojā hi makakachā, makakhanang thāda mothei hi riri shai. Ali ina kathei akha, khangateiwuili matheilākrang kaji akha, nathumwuilila matheirang sālapai. Kehom eina han mazangla, kehom eina khamai kazā shop chi ishi ojāne. Ava kehom zanghaiakha, ana hāngda zat phazāpai ji aliva. Ishiwui ojā hi diabetes kakazā hi marlāke, a hi phasā ngazanlāke, kachot kachāng kachungkha samphange. Kha ithumna awui maramli ina kachungkha thāda ngasolaga theikahai, kakazā kakhanang chili a focus masāmane. Iwui, ithum si kaja iva machuklaga ngasāmhairara da iva machuke. Ithum khararchan kasāli chithāda machuke. Kha Varivarana hokhui kahai otram ngathumngasakda khalei chili, Varivarana ili ngachonmira, Varivara iwui vang nganingmida lei kaji ithumlila tamkhui khangasak hi, anina apreivana mathiranglaga hānghāng kaji akha. Ya, ayo, marakhaliva kachapla chape, chapngainaida chape, khiwui vang. Chiwui atam chili kharam kazat, zimiksho mati phangā hapta akha shimli maungla zatthuiki kaji atam, ina kachaida pet li pi sālala, awui zatkhavai atam rāhaiakha, thungsāda rālaga, seihā sāuse da, seihā sālaga zatthuihao. Tang mavālu cho pamlu jiakha, ina pamda nali ngachonmi kashapla maning, mayangmirarmara, Varivarana yangmira da hānglaga zatthuihai, zatthuihai kaji. Varivarali thāda shitsanglāk eina ishi ojāna shimkhurinlila chithāda ministry kasālila awui khararchan experience sāhaida lei. Chieina iva kachungkha mahāngsālala, akha khani hāngki kaji hili, iram church li 2019 li pastor phālaga Varivarana makhamong shomida ishiwui pastor Reverend N Mingyao Zimikli khuikahung hi iva Jeremiah chapter 13 verse 15 hili, Jeremiah li Varivarana, Varivarawui tui rāmilaga Israelnaobingli hāngmarānmi ngasak kahai chi ishi church wui vang ungkashung akhana kaji hi iva shitsanga. Ina hi pāshoka. Kala iwui kaphaningli ngarai kachā yaokahomabing ina mira. Varivarawui kaphaningli ngarai kachā yaokahoma chi ina mira. Athumna nathumli theithangkhama kala theikhui kathei eina ngasoda phāuira. Theithangkhama, theivā kashap, understanding khalei chiwui alung chili nathumli phāuimira. Ishiwui ojāna ithumli atam atamwui alungli hi sāmilāka kaji hi iva shitsangda, Varivarana chihokharā yaokahoma chi ajawui atam hili ojālāka kaji hi iva doubt maleila hāngshokngaiya. Anili rākazāya, ani hi kasāng kharei ramli mapammana, ojāli mangayur pammana. Anina marakhali kakā ya, shim chi mei masāla leida khalei chi, i maleila ina machuklaga, apreiva maleila pastor akhana otram khangatha ya ayo, ili malung kāngnaiya, ojāli machuklaga, a kathāda leikhala chang kaji da hāngda ngavā ngavā chi. Kha anina achakum June li zatthuihaisālala, ishi ojāli kazāda phasāli kachot kachāng leisālala, doubt maleimana. Varivarana chikathā pastor chili yaohomkhavai, iram church li karan khani kala Varivarana rāchipammi kahaina kaji hi ninglumlāk eina yarui mangāli iva chi hāngshokngaiya. Kala ishiwui ojā hi dedicate sālāk kahai, awui otpamli, yaokahomli dedicate sālāk kahai, iva yaokahoma akhana kaji hi iva shitsanga. No other business da hāngngai, awui aming pho akha milu jiakha, no other business, khangatei business maleimana. Office kāra, office li mathālāk eina pamra, ithumli hānghāng chi. Office li mathālāk eina pamlu. Nathumli Varivarana atam mida leilaga, office li ithum pamsa. Shuti lei ithum haptali khui, akthang kava khuipaira kaji leiya. Ojāna, se ithum office kāsa. Kasak khaleibing china khuilaga, ngahānlaga khuilaga chithāda sāsa da hānga. Ishiwui ojā hi ina yanglaga mareklāk kahai. Ana thāda ishiwui association level lila hāngkahai leilei khararnaobingna. Malingmeikapta absent makasā, meeting li awui appointment leiya jiakha absent makasā ojā akha chi ishiwui ojāna. Dutiful sālāk kahai. Khangatei ot maleiluimana. Church wui vang ishi ojā Mathotmina, ina ordination wui maramli, ana lecture sākha, ojā Thotwui tuili akha shok, shok kaji chi, iwui ningli rāzangching kaji, church li yorsang kahaiya rao kaji, church li yorsang kahaiya rao. Khangateiwui maninglui kaji, ishiwui ojā hi chilāka. Church awui ot ngarut jihaiakha compromise makasā. Tase, phasā chotda khaleina da mavālu. Mavālala khikha mathāmara, as chi makhavā masāpaimara. I mazangakha chi mamathāmara. Iwui sharukla zanga. Kaji chi hānghāng chi ishi ojā hi. Chieina dutiful sālāk kahai, vision leilāk kahai. Ithumna hili rāpamlaga rāngasolaga, ithumva arui arui shokda khalei chi machukkhuilaga, kachungkha chāsai. Kha ana tālāk eina machuklaga, even ishiwui church wui, ara 125 centenary va mayonhaola, 125 kāki chi, 2036 li mayonhaora, chiwui ngarānye kasā. Women wui centenary vangla, CYS wui centenary vangla, hānglaga ana haophok khami, machukvālaga program sālaga, zingkum hili hithāda sāsa, hi sākha zingkum hili target sālaga ungshung khavai sāsa, machuklaga ana chithāda, kachungkha sāda, mission wui alunglila a rāzanglaga ishina, Burma li ishiwui Leinongwui apamli ministry sāda haophok kahai. Aja ram iwui eina tamkhui shukhui kahai missionary khani iramnao Leinongli haida lei. Kala chili ngasoda ani khanili, chili evangelist aramnao khani. Kala ojāna thānlaga church tharukwui mother church ishi Talui Baptist Church na sāda lei. Kala chili ngasoda pastor tharukli pela ishina milaga, chithāda Leinongli missionary pastor zanglaga tharā, ishina church tharukta mother church sālaga, ojāwui leadership li chithāda, ishina TBCA wui azing, mission wui azingli, ojā Thewui azingli, ngashiklaga ishina chithāda ot sāngarumda lei hi. Ojāna ningshoklāk eina machuklaga seihā sālaga Varivarana thānkhami chiwui alungli chili sāda khaleina kaji hi shitsanga. Ojā hi thaona leilāk kahai, kala laolāk kahai. Ina manguiakha mi nathumnala theida leiakha a hi thaona leilāk kahai. Hāngki kaji khamashung chili masunungluimana. Sāki kaji chili mina hānglala sāhaosa da thānkashap. Generous sālāk kahai. Ana kahāng ishimwui deacon sitting li pamakha hānghāng kaji. Marakhali chungnahaida, chuina pohaida ithum, ais chiva se da ngavā kaji. Thāda church kahak sāhaokida, church building wui vang, program akhawui vang, association nala church nala rākapo hi kachungkha rāpoi. Ithumna marakhali teoda, aida masāpaila hiyākha teoda mihao, ojāna hānga. Church kahakana, kharara kho. Ithum mangā eina thānki kajina. Khamilila thānra, katongali ithum thānki kajina. Mira, mise mira, Varivarana ithumlila mira kajina. Masārar kaji kasāva, sak kaji, ojāna sāchithei kahai. Mise ithumla chungda mishokse, Varivarana ishilila chungda mira. Ojāna rāpamlaga ana hi hānglaga khayang atam chitharan, thuikahai church wui history wui inlaga haophoklaga, Talui Baptist Church li income chungmeithui kaji hi ojā rāzanglaga haophoklāka. Ana hāngda khalei chi mashunga da khuiya. Ithumna masākathei tuimeiya. Ojāna awui wuklungli zangda khalei church wui eina khami mang maningla akhalattawui khaowui eina khikhi kahaophoklusa jiakha ina mira cho, ina haophoklu. Thing phangā, thing tharā cho, haophoklu, khipālo. Ana rilaga chithāda ithumli thānkhami. Ojā hi records maintain kasāla systematic sālāka. Thangkha ishi staff lila ana hokhuilaga nathum records maintain masāli khala da ngahāna. Awui records maintain sākahai. Ina machuklaga awui shakazāli ana aja chang chilila kahāng. Apreivali ana anili, ana chiwui atamli shakazāwui sari, kala kachuan kachar khop khami chi meter mati kaji kaho ja, kachar chi ha, phangā, meter phangā, meter la phaningung kaji. Chithang han kashai chila phaningung marao ji. Awui history, thāda ana records kasā, diary kachungkha hailaga, da awui vang masaklāk kaji aja ana awui history kapiki kaji pailāk eina kapikahai. Ithum khanuithotbingna tamkhui kapai kachungkha chithāda lei. Da, Ojā ithumva shitsanga, ninglumlāk eina nawui kathān chili ithumva katomlaga, na hi Varivarana taluiwui vang chihora kahaiya yaokahomana kaji hi ningtonglāk eina shitsangda otram ngatharumda lei. Varivarana karankha otram ngathungasakni khala, chirankha ithum otram ngatharum khavai sāsa kaji hi hāngngai. Ina Bible verse akha pālaga kupsangga. 1 Peter chapter 5, verse 2. Nathumwui pāngli Varena horsangmi kahai yaobingli mathālāk eina homlu. Varewui ningkachāng athishurda yangmilu. Tandi thāda masāla, mathān thathup sāda, amanwui vang maningla, sāngai reoreo ngathumilu da hāngkahai hi. Ojāna ithumwui alungli, mei awui phasāwui kachot kachāng kachungkha lei, kha chithālala ithumli ningtonglāk eina aja taluili otram ngathumida lei kho kaji hi yaruiwui mangāli phongshir eina hāngngaiya. Kala Varivarana ishi ojālila phasā khamathā ngarumsangmida, hi church li otram ngathuvākida khalei hi khikha hapkakhanom leila phasā mathāsangmeilaga shimkhurla khokkha yangkasāmeida ithum otram ngathuvāsa kaji hi hāngngaiya. Church wui, chili ngasoda iramnaobingli matailāk eina ishiwui church TBC, Talui Baptist Church wui assembly, kala ishiwui deacon board li, hikathā ojāwui phanit 50th ministry li kakashunga Golden Jubilee mayonura kaji atam chitharan, assembly nala ningtonglāk eina ayarwui eina rāzangda khaleibinglila hi mathālāk eina theingasakngai. Ishi church wui assembly yaruina ojāwui phanit hi mayonmira kaji hi ningtonglāk eina assembly na mayāmilaga sākhami kho, paisāla lanla kachungkha tang atinglaga sāya, kha chithālala ithum sāsa jiakha sāhaosa da yaruina ningtonglāk eina mayākhami sākhamiwui vang ishi church member saikoralila ningshilāk haira, kala mataimeida ishi deacon board lila ningtonglāk eina khokkha yangkasāda hiwui vang otram ngathumida khaleiwui vang ningshiya. Deacon ngakaikha ili mazangrarla otram ngathuda kitchen li, deacon maningla otram ngathumi khavai khanuithotbing kala khararthotbing hokhuilaga, kala shim shimli zātham hāngmi khavai hokhui kahai saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngshokngaiya. Naomeikapta church wui program, ojāwui program hili mi khanili ningkashiwui azak chitheingai. Haokaphokli ngalung khalanmi kahai ithumwui leikashiya TBC wui Executive Secretary, Reverend Doctor Mathotmi Vashali, church na ningshihaira kho kaji hi envelope nao eina chitheingaida lei. A maleimana, kathālala Ojā Yona shokngaran khuimi ngasakngai. Kakhaneli history khalami kahai, ithumwui leikashiya Reverend Jonah M Solo, leishilāka, iramli pastor sālaga, i awui atamli, 99 li, i awui sokhamila khuilaga, i Bible tamphoka, iwui pastor sāsai. Aja hithāda program hakmeikap kaja akhali rāzangda khalei hi theilaga ningyāng unglāka. Ojālila Varivarana somida phasā khamathā, nawui ministry lila mangā vākhamei, TBCA nala church nala chihānlaga sāda khaleili, sokhami kachungkha phungkazatda ojā ngasāchingranu kaji hānglaga ningshinahaira kho da hānga. Saikorali ningshilāk haira. rimeithuida, hikathā ringkaphā khuirākhamiya Varivara chili ningshida mararmana. Kakhaneli, Ojā Yao, Reverend Ningyao Chimik, Pastor Talui, nana Taluili hikathā program ramli khuikāli, iwui ramli khuikākhami vang nalila ningkashi kachungkha midalei. Thālāk eina aming ava mahāngla, ram khangateiwui eina rāda khaleiya pastor bing, langmeida missionary bing, langmeida mission worker sāda khalei nathum saikorali, Talui, khuwui Talui chumnao hina ringkaphā eina welcome sādalei, kala nathumli ringkaphā eina somidalei. Thālāk eina ina hāngngaiya. Ojā Yao hi iramli pastor rākasā hi 2019 lina haophoka. A zingkum shini zatdalei chi hānghai theihaira. Iramli marāranglakha, i ali matheisāmana, ala ili matheisāmana. Iramli kharā eina ala ili thei, ila ali thei. Chieina ana kharā hi hāngserhaira kho. Iramli assistant pastor nala hānghaira. Ojāna iramli sāsomihaira. Kha naramli nali masomitheithura. Kha ina pokngaiya, nana iramli pastor kasā hi eina, a hi Bible li hāngkahai akha lei. Jishu Khristana kazingram kao kaji tharan Peterli hāngkahai akha lei. Peter, na ili leishila? Kangahān tharan, ma Proho, leishi, leishi da hāng. Jishuna ali khi hāngda, iwui yaoli phāuilu, iwui yaoli phāuilu, iwui yao homlu kaji hi hānghaidalei. Kaphā yao kahoma kaji hi khamataida. Ojā yao hi yao kahoma marui sui eina arui hānghaira. Assistant pastor na shangkhur rālala, chipi rālala, sāki kaji chang, mangachila sāra kaji pastor. Hey, nathumli hili khaleibingli makapiklākla hāngra. Iwui Taluiwui yaonaobing hi homkashi yaonao ke. Homshimeikap kaji yaonao. Kha ojāna chi khānglaga ana ngakuikhuida, Talui hi, Talui church hi akhon mashokla, chingri Varena ngakuimida, shinkha zingkum phangā kuphaira. Next round zatdalei, kashine zatdalei. Iramla ali leishiya, ala iramli leishiya. Khiwuivang khala, yao kahoma marui suisui, ana yaobingli homtheilāk eina hommiya, chiwuivang yaobingla ali theiya, ala yaobingli akhon shai. Chiwuivang eina Taluina ali leishi kaji i hāngngai. Iya, tui kachungkha lam hāngga, Ojā Yao. Nawui ministry, mangā vāmeiranu, okpaimeiranu, naongarālila sokhami naongarā ngasāranu kaji hāngngaiya. Khanaowa sāda, Arui hili leida khaleiya doctorate bing, reverend bing, pastor bing, mission worker bing, kachungkha rāi. Nawui ramlila hithāda leira da iya shitsang. Iwui ra, ojā yaona iram awui yaonaoli iramli kahom thāda, naolila homshida leira da khui iya shitsang. Ishi Tangkhul hi kathāda lei. Iram mang maning, naramla, aramla, saol ngasaida. Phap makatā, Vareshina, jari. Amingli Vareshi. Wuklungli Satan. Hina chungda khalei. Chieina, iya, arui rāda khaleiya pastor bing, missionary worker bing, Tangkhul hi semkhui phalungsei jiakha, nathumwui pāngli lei kho. Khiwuivang khala, politician kachungkha lei kho. Ishi politician hiya chang, kali vao khala. Khi sāthuiakha matheithura. Chieina pastor sāda khalei, mission worker sāda khalei, nathumli pokngaiva, Tangkhulli semkhui phalungsei jiakha, nathum pāngli lei. Ojā yaoli pokngaivana, na rarhaida, i rarhaida sālala, leida khalei mibing hili, nawui azingli vāsāda bingli, na teokha advice miakha, Tangkhul hi semkāhaosei. Ishi Tangkhul hi sokhamina jisika, khon kashina jisikhala, machuklaga. Chieina, sei, pastor bing, mission worker bing. Politics ya ara kali vao khala matheithura. Nathumse, sāpaida leiakha, Tangkhulli mathuklāk haosei, semkhuilāk haosei. Tangkhul khareli kathāda leisā, ishi ihao hi, mangā khana zat kasā chi, ara khanuk ungser haira. Chiwuivang eina, ya, nathumli hāngngaiya, sāpaida leikasei. Tangkhulli nathumna leishimida, sei, semkhuihaosei. Ithum hili pamda khalei hi, mishir tingna pamda lei, kha hili chungkhamei, chungmeida pamlaga, chang, ringphāmala, chungmeida pamkha. Chieina Tangkhul hi semkāsei jiakha, ithum awungabingwui pangshap lam leimana, politician wui pangshap lam maleithura. Ithum thuisai, mission worker bing hili, nathumli kateokha, nathumna sāpai kaji thāda iya phaningkhui, sāpai kasei, Tangkhul hi khokkha sālaga, Tangkhul hi yangkha sālaga, thuining haosei. Chi maningakha, kakai kakak chitharan, he, makaphā chi phichanglakha, chakshi khameiya mirin, chakshi khameiya thot rārāsāra, rāhaora chiwuivang eina, iya polui polui china, pastor bing, mission worker bing, nathum khamachukmilāklu kaji hi, kala ojā yaona advice sāmilāklu kaji hi, Tangkhul katongawui, kala Tului katongawui mahut sāda, ina chi pokngaina, ningshilāk haira jo. Ningshilāk haira, ara kashutui hi Tangkhul Baptist Churches Association wui eina, kala chiwui mathangli Tangkhul Baptist Pastor Association wui eina, chiwui thili Tangkhul Theological Association wui eina, kathumchina mathang mathang atam khuimihaolu. Leikashiya, kala khayāshi kapaiya Reverend N Mingyao Zimik, Pastor, Delhi Baptist Church Association wui office wui mathun eina, kala churches kachivawui mathun eina, association wui mathun eina, khayākashi leikashi phongshokda lei, rāzangkahai saikorali salamla mida lei. Atam sānghaira, khuram mangvāki jihaoda kachāwui speech kuplaga zatngarok haora. Ishi Executive Secretary la Guwahati kāhaora, ila arui kashunakha yangkhuilaga zatluihaora, khuram avāra. Engagement leihaida. Kha atam makakhui masāpaithukida tuikhara khani hāngsang haorali. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ spend ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗꯒꯤ꯫ Psalms wui 100, sorry, Psalms 92. Hi ojā kala shimkhurli mikhangaina, present sākhangaina, association wui mathun sāda. Psalms 92, verses 12 to 14. Khangarongana khanairong thāda mataisanga, kala Lebanonwui cedar thing thāda phora. Athumli Prohowui shimli lingsanghai, Varewui tui, Varewui kayāngli reisanga. Athum rarhailala athei matheichinga, thingra zatda matekchinga, kaji hi Varivarāwui tuina. Ojāli nganuilakhawui eina khongnai ramnao sāda theiya, kala mataimeida kathei hi, malai sālapai. I Oriental Mission Service wui team leader sāda leilaga Imphal li, 1991 li, pastor sāsāda DBCI li, awuili unglaga chili ishi team mi phangā ungpamma. Youth na sākahai shim chili. Chili mathāmeida theiya. Kala iramli pastor 1999 li, oh, sorry, 2009 li kākasā atam tharanli fellowship, ithumwui khongnai churches fellowship, nine churches da leisai. Chiwui ana chairman sā, ina secretary sāda chili nganaimeida langsoli. Chieina DBCA li rāzanglaga Finance and Property wui committee wui chairman ana sāya, term khani. Kala chiwui thili chimang maningla TBG, Tangkhul Baptist Gospel, zingkum shākha makuda phangā kakashungwui nitreiwui Finance Committee wui chairman ana sāpapamma, ina secretary sāpapamma. Da ojāliva khongnaila sā, ramnao thāda nganailāk eina avāva thāda ngasorai. Awuili theikakhui kala experience samkaphang ningkashi mingai kajina. Association wui mathun eina ojā hi ningtharlāka, sāra kaji chi mangapatmana, meeting absent kasā mangavāmana, kakhanang kakazā maningkapak da lei ithumwui sitting la absent kasāla mangavāmana. Da ojāli chivangla ithumna tamkhui khavai ningkashi tarākha leihaoda, tamkhui khavai tarākha leihaoda ningkashi mingainai. Kala awui leadership li ithum shurlaga ot pangāla tarākha success sāi, thuikahai 125 chi ithum nganurlaga, kala chi nganingkālaga khararnao akha sālala, athum khalei vang eina ithumla malung chān ngasakta ot pangā tarākha success sāngasaka. Kala 2019 li, a hili pastor rākasā atam tharanli, ithum association office la ringphālāka. Khararnao akhana rarlāk kahai church akhali, haklāk kahai church akhali, theilāk kahaiya senior akhana pastor rākasā hi ithumla ninglumlāka. Haokaphok chili kachāng akha, makashungnaranglaga Taluiwui khararnao akhana ili ngayā huilāk kahaili phone sārāsai. Ojā yo, wo, kathākhala wo ja. O, iramwui pastor hi iram thira, kathāhaokhala ja. Fasting sāda zatla mazālākthura na. Kachāng akha fasting sāi ji. Chieina khaleilaga awo china ili sāra, ojā yo, kathākhala wo ja. O, thira, Taluiwui pastor kajinda kha TBCA wui pastor li mo jili. Da, ojāli, Taluiwui pastor da TBCA wui pastor dala phokli kajina. Da thāda ojāwui ningkatom association li kakatom chi, aja khararnao hithāda khaleibing hina, ithumli katomlaga khalei vang eina ithum secretaries bing, staff bing, makang khangasakna da hāngngaiya. Hāngkhavai tarākha lei, kha thālala atamla surot hao, khuram mungvāki kaji leihaowa. Chieina kasāngkha mahāngmara, tuikhur akha khani hānglaga hina vaihaoki. Rarhailala, athum rarhailala, athei matheiching, thingra zatda matekching jida. Psalms 92 verse 14 chili. Rarhailala aruila athei matheiching, matekching ngasak, nganuilakhava ojā hi kuisham chunglāka. Chiklik eina theina. Akhonla chuihao, fit la sāhao jida. Yaronla mathālāk eina thei. Arui kuisham kazarmei. Ojā kuisham chunglākda. Ithum theikhuili chang. Da aruila kuishamna zarhaisālala, ning wuklungliva seihā kasā, awui ministry va matekchingda lei, athei tarākha matheida lei, kala awui kaphā ning kathar, sākhangai, discipline khalei china ithumli tarākha shutamkhui ngasaka kaji hi hānglaga hina vaimara. Office na, kala TBC mathun sāda, khikhala mamitheimana zingkum 50 sākahai, sārākahai service ningtonglāk eina sākahai hi Varivarana sāmanmilākra da phaninglāka. Kha chiwui azak sāda office nala ot kateonao akha mingai jina. Kha kahak haida makhuirārarthura, atam kazāli gari eina khuirārnaoka, ithumna Godrej almirah nao teonao akha mingai jina. Kachi gariwui khung khavāli teokha phanunghaira, chieina atam kazāli ishina khuirānaora, office wui mathun sāda chi mingai jina, ojāli ningshinaira, phasā mathāmeiranu, okpaimeiranu, athang yaokahoma katonganala seihā sāmihaira, kazātla raihaoranu. Chothaira, akshina ningkasāla yarui. Cho, pammilu, pammilu. Pamsei, pamsei. Khipākhalikha address masāluika, atam maleimana. Prohowui ming teimatei khavai, Varivarawui sāmikahai chuilāk eina khangkakā zimiksho samphang khangasaka Ojā Yao kala shimkhurli, TBPA, Tangkhul Baptist Pastor Association wui kathānabingwui eina nathumli ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Kakhaneli Talui Baptist Church yaokahomali hiyākha leishida, hithāda initiate sākhami, phungrumda khalei, kala ningkalāk eina hithāda 50 years wui celebration hithā sāmida khalei theilaga, yaokahoma saikorawui mathun sāda church hili ningshilāka. Kala Talui Baptist Church wui eina pastor bingna tamkhui khavai, Tangkhulnaona tamkhui khavai tarākha lei kaji hi hāngngai. President akha sāda ina office wui record khuithang, ojā hi mayonra kajiwui vang eina record manā khayangli, ojā hi Tangkhul Baptist Pastors Association li zingkum 12 chairman da leikasā atamwui eina thuilaga president da chi zingkum 12 otram ngathāmihaisai. Chiwui vang ojāli ningshilāka. Zingkum 12li ana sākahai chi ina thuikhamanā atam tharanli, awui welfare fund hiwui vang ana fundraise sākahai kapai maningmana. Number one sāda a calendar semkashok hi awui leadership li pastor bing calendar semshoka. Talent hi khayao chi awui eina kharāna. Pastor album semkashok hi awui leadership li chi kashokna. Pastor pension scheme hi awui leadership li chi ana thānlaga sāya. Laga pastor katongawui handicraft pāngthemla sāngaroklaga ithum welfare fund wui vang chithāda ojāna thānlaga sāya. Aja ithumna Pastor Day, Pastor's Day da mayonda khalei hi, hi ojāwui atamli, hi okathuina mayonlaga Tangkhulna mamayonla khalei hi mamashungmana da chi ojāna thānlaga sāya. Ana chimang maningla local church bingli, kala well wishers bingli, hiwui vang mobilize sālaga pheisā tarākha mathuisangmi. Chi zingkum 12 lungli ana kathānwui lungli sākahai, sārākahai ot mangābingna. Ojā hi awui personality ina ali ngayur kharāli kathei khani akha hānglaga ngasāmhaoga. I TPPA li Joint Secretary sāda term khani ali marak marakli holaga sākharum samphanga. Ojā hi ning haklāk kahaiya yaokahoma akhana. Awui ningkahak chi athangla hānghaira, i tarākha mahāngluike. Chimang maningla ina ali admire kasā akhava stable sālāk kahaiya, ningkahakmang maningla, ning ngarumkhung eina, akhashi no jikahai chi no, yes chi yes, da ot kasā chi ojāna. Ojāwui quality jiakha kahāng thāda a hi naoshinaolila ngasothei, khararnaolila ngasothei. Ngasopailāk kahaiya chikathā leader na. Chiwui vang eina, aja hithāda Jubilee sālaga zingkum 50 ojāli Varivarana thānrāmi kahaiya khararchan pheikhangarum atam tharanli, rāzangda khalei yaokahomabing, kala Tangkhulwui Vareshinaobing, ojāwui stability, thāda ngarumsing eina chili rungsing eina kapam hi iya Tangkhulli tarākha maleimakha da phaning. Chieina hiva ithum tamkhui khavai lei, kala ojāwui hikathā ningkahak, hithāda khamashung chiva khamashungna da nganinglaga, ithumli thānrā kahai chiwui vang ojāli ningshihaira kaji tui hi Tangkhul Baptist Pastor Association wui yao president akha sāda hi phongshok khangaina, ningshilāk haira. Prohowui rao, Reverend Ngalung Mingyao Zimik. Awui mirinwui vang, ithumli kasā Akhava, ali hokakhuiya Varivara chili masotmi ngarumkhavai rāzangkahai nathum saikorali Tangkhul Theological Association wui eina ringkaphā salam sādalei. Aja hi mei, ojāwui mirar achukpailāk eina, mirar kashunglāk eina ngayoyang kapai mirin ministry sārākahai hiwui vang ali ningkashi mingai, masotmingai. Khamatailāk kahaiva ali hokakhui, ali thānrāmi kahai Varivara chili khayākashi mikhavai ithum hili kakazipna da khuiya. Ithum kasāng kapam haira, ina chili pamlaga yangkharāli ojāli mathālāk eina, maholāk eina chipammi, facilitate la sāmi. Awui mirin khararchan page shākha apā shini kapishok haira. Awui sākahai, vākahai, katung kakā kachungkha pheingarum haira. Kha ina yangkālaga ithumwui tuikup akha shimli hanunglaga aja meeting hili rāzanglaga shimli otrom thāda, chatrom thāda phungungki kajiva, all glory to God. Masot Varivarali mira kajipa china da khui. Varivarana awui mirin eina ithumli somi kahai. Varivarana ojāwui mirin eina TTA li somi kahai chi i pheingarumngai. Tākam eina ojāna awui mirin eina TBCA li, TBBA li, Talui Baptist Church li, Ringui Baptist Church li, Peh Baptist Church li, MNBA li khangateili Varena ithumli sāmi kahai chi, chi pheingarumngai. 1969, ara zingkum 55 kāhaira, April wui tarik 25, Eina 98 vāshungda Somdal Baptist Church li TTA hi haokaphokna, atam chitharan Tangkhul Theological Conference da leisāya. Mi 21 rāzangda, atam chitharan Varivarali otram ngathara da shokkahai, kapangkhui kahai, Bible tamzat kasā athumna makhoklaga, athang ojāna hāngkahai thāda achangva Bible vātamhaora kajiwui ning chi leihailaga, tuingashit zailaga matamphokrangsā. Chili rākazangna, a hi ishiwui founding member akhana, mi 21wui ngachaili a hi akhana. Bible vātamkhuilaga 1975 li full time ministry haophok kaji. Ili 1975 li pharai. Iwui mirar zingkum 50 ungpaiura. Ojāna aja ministry haokaphokwui mi zingkum 50. Khayāshipailāk kahaina, ina ali yangkakā kapai maningmana, ithum nganuida leilakha, yaronda leilakha, TBCI wui pastor sāda, maholāk eina leikasā, atam chitharan, awui naongarā, Meisui Sawunglong, teomeikha theingarokta, khangayur, kahaolāk eina leikasāna. Iva zingkum 50 okthuira khaninglaga zatda lei, ava zingkum 50 ot sāhaira. Ina zingkum 50 iwui kalikhada Varivarana mayāmida ministry li kazang chitharan, i kathāda leisāni khala chang kaji hi chukmajalaga ina tharinga. 1974, 75, 76 hi TTA wui vice chairman sāya, atam chitharan chairman, secretary, vice chairman da leisāya, ara president, secretary da leithuihaira. 1984 to 85, 86 hi ana chairman sāya, awui contribution kapai maningmana. 1986 li TTA hi organized organization akha sāda, government li society registration chi chili haokaphokna, ishiwui foreign contribution wui partnership, FCRA, chiwui atam chili haokaphokna, ojāna chairman sāda, katonga kuphailaga chiwui atam chili rākashokna. A maleisāsi chiakha, TTA kathāda leisāni khala i machukmajavārarmana. Chi mi 33na registration chiwui TTA wui member na da soisālaga haikahai ojāwui aming zangda khaleina. 33, mi 21na haophok kahai, ara TTA hi member 1000 sāchishat langhaira ojā. Taluinao mang einala 72 leida khaleina, 72 members. Ningshinai ojā, nana chithāda thānrāmi kahai. Kala Varivarali ningshinai, nali chithāda shichin khami chiwui vang. Ina lairik akha pāya, Finishing Well, mathāda kupkasang kachi. Kathāda, mathāda kupchangra khala chang kachi hi phaningda ila ministry li zingkum 10 khalangda zatrāhaira. Kathāda kupsangra kaji kaphaningnai. Lairik chili ina yanglaga kathāda kupsangni khala chang mathāda rarkahai eina phaninglapai, kupsang khavai atam kharāli da phaning jinai kha. Lairik chiwui chapter 1 li, "To finish well, you must begin well." Mathāda kupsangngai jiakha, mathāda haophokra. 1975, ishi Taochan naomayara pharākumna, ini tholana. Chili ana haophok kahai, chiwui eina rālaga katung kakā, katung kakā leida khalei katonga hili khāngrā kahai chiwui vang, aja zingkum 50 maholāk eina kupda khalei, arui hili puiting eina rāpamda khalei de. Da chi kahaopailāk kahaiya khikhanai. Varena sokhamiya mirinna. Ishāvā hi pastor sāya, i Maringli rarkahai. Ojāwui pheichon, pheichon hi tarākha leikasāna. Ina ministry li ungzangda, teomeikha research sāda, TBCA li ta, TBCI li ta, awui aming leida lei. TBL li awui aming leida lei. Arui hāngkahai hili zangda khaleiya katonga kha matailāk kahai. Ina Maringli tālaga i research sākasai. God's Mission Among His People da ina lairik akha kapida TBCA na publish kasāna. Chili katāli Marim chili, ishi MNBA wui Executive Secretary leida lei. Center, MNBA wui center li shim akha sāhaida lei. Chithā khayangli Reverend N Mingyao Zimik, awui aming leikasāna, ngalungli kapihai kasāna, awui pheichon leikasāna. Atam akhali TBL, Tangkhul Baptist Long wui azingli ana thānlaga Maringli mission sākahai. Arui rāshungda chiwui sairanra, chiwui chara, aman leida chanrāda khalei hi yangra athum. Kahaopailāk kahaina ojā, ningshinai. Chimang maningmana, khangatei atamlila arui tarākha leida leida phaninga. Kha pastor wui nao akha sāda, pastor wui shimkhur akha sāda ina, yo, aruila i zingkum 10 mang ministry li zangphuilaga iva marakhali as thāhaora, chothaira da makhangkharar atam rai, ritlāk kahai ngayā mapi khavā. Thāda tarākha phunga. I nganuilāk eina leida lei apong akhali. Kha i ministry thāhaora kaji rā china. Zingkum 10 sustain sāda chotlāk eina zatda lei. Kachangkhat hānglu jisi cha. Ojāna zingkum 50 kathāda khangrāhaokhala chang kaji hi kahaongaina chi. Khararchan kasāli. Shimkhurwui mibing kachot tarākha leida leira. Athang ana hāngkahai chi ithum ringphālāk eina nganāya, manuya. Kha the other side of the story leida leira. Philana kahāngda, khiwui vang eina ringphāda chara tāda leida khalei achuwui celebration hili chi katonga phaninglaga, ina lairik chili kapikahai tuiyār akhala phaningunglui. Varivarana ithumli demand kasā hi mai khayā maningmana. God does not demand fruitfulness from us, but he demands faithfulness from us. Daoli fruitful makasā, kateokha khikha chokchai kahai, shimkhurli maringkaphā khikha kasā, khisāda maleira. Kha zingkum 50 faithful sālāk eina katungkha khanglaga rākahai chi phaninglaga iva kahaolāka. TTA li athum kathā pioneers, khararnao arui rāshungda leida khalei hi i langsolāka. Arui TTA wui office li ina director akha sāda chowkili pamlaga phaninglaga, ya, ojā long thāda chang kajiwui kakahao chi lei, ithum khanuithot tarākha shokrada lei, TTA wui member tarākha leida lei. Ojāwuili ina akhamang hānglu jisi chawui khamathā. A hi a khalattawui pak sāda mahāngmana. Ina khararchan sākharāli a khalatta makhongmana, substitute li trumpet makhongmana ava. Mi kachungkha ithumlila kasuirai, iwui atamli chi sākahaina, ina chi pamda leilakha chi sāsanghaowa, o chiwui atamli ithum chithāda mayonna, kachungkha mamayon. Kha awuili faithful sālāk eina awui sāran chi laklak sālaga, hāngran chi laklak hānglaga khalei akha lei. Achonthang Good Friday atamli ina Bible pāda John chapter 3 haokaphokli John the Baptist na Jishu Khrista awui thili rāda khaleipawui pongli kahāng chi ina phaningunga. Manei da John na ngahānkai. Na marānla thākha da athumna ngahānlui. Maningmanei da ana ngahānkai. Chieina athumna hānga, ithumli kashirātabingli unghāng khavai na khipākhala kaji kha hāngmilu. Na khalattana, na khipāna jirakhala. Ana Isaiah marānwui tui eina hithāda hānga. Prohowui shongfa ngatar ngasaklu da lamhāngli vaokazat akhon chi ina. I Khrista maningmana. Iva awui raona. Iwui thili rārāda khalei mipā chiwui pheihop akhara khalā khavai na tangda iva matik machāmana. Hāngta mamanlaga verse 30 li, "He must increase, I must decrease. I must decrease." A mataisangra, i nemtāra. kaji hi ojāwuili lei. Humility, humbleness, ithumna hi yanglaga da, achuwui message hili decoration na da thāda phaninglapai, kha hili ojāwui ningkachāng eina, all praise, honor and glory to God. Ningshilāk haira ojā. Ningshilāk haira atam khuikhamibingli. Ara Ringui Baptist Church wui eina, kala Ringui awungawui eina, Tangkhul Baptist Church Imphal wui eina, hi ojāna pastors sākasā church akhana, kala Pei Baptist Church wui eina, khanaowa sāda chithāda nganāngarumsa. Rimeikapta, hikathā kaphā atam ngarānkhami, mirin khami Varivarali ningshiya. Ngashi ojā N Mingyao ki 50 years service ki celebration ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ, ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ Aja hi hiyākha ringkaphā, khangatei occasion, khangatei maram vang maninglākla, ithumwuili ojā Yao kathā rāpharāsangda, association level li, convention level li, CBCI level li, otram ngatha kashap, Ringuinao kachili langmeida, Tangkhulnao kachiwui mai yākhangasak akha khalei, awui service sānkhuida ithum katongana ningshingarumda leiya. Ithum, ina ojā Yaowui hikathā celebration sāra kaji program lila sangkahai hi yanglaga, iwui ningli ichamchamlāk kahaiya ning akha phaningkhuiya. Ila nganuisai, yaron shoknana thāda thuipapap atam leisaiya. Ojā Yaona matric pass kasā atamli, ashi shimkhurna ringkaphāwui iramli phāchichāta. Phākazāwui program chili seihā kasā sangkhamiya iram khararnao akha chili seihā sāmilu chi, seihā kasāli ana thāda seihā sāya. Ishāvā Varivara, ajava inao Mingyaona shichui akha kapta iram katonga ringphārumda lei. Khanaowali mafu akha kapshoklu da seihā sāya. Chitharan chi ithumva arui kahāng thāda, yaruina thāda, naoda hunakhava thāda chokkalbingnala ringphāvai thāda hāngsangya kha, mathei maphaningmana, khikha maningmana kha, phaninglaga, shimbar sālaga eina phaningvālala, aja hi, chithang hon chiva iramnaoli phākachichāna. Ajava convention level vāshungda chang, local kānda association level lāngda TPCI wui makhani association kateiwui eina rāzanglaga, hikathā awui service leikharāwui, ringkaphāli, ringkaphāwui, manglāwui, phasāwui phāzā ngarumda khalei hi. Athang iram khararnao akhana, iramnaona chokar sāpai kaji chila, apong akhali ungshunpai kaji thāda leiya. Iwui personal hāngla, eina hānglu chi shikaja, Ojā Yaona iramli pastor ungsā khare kum chi, ilila Bible tamhaolu da iram church na sponsor sālaga i Bible va tamhaowa. A ungkum. Naoda i course kuplaga service haophok kaji atamli, ipreiva inila ana sakzat kathāla sakzat khuibi. Thāda iwui personal relation chila a hi iwui manglāwui avāva kathā, ama kathāna. Kala ot mangāli chi sālala ina awui hithai, hithai da mahāngvālala, chuilāk kahai level li, mibingna vāshungmeikharda awui quality theikahai, hitharan ina kachungkhala i mahāngvāmara. Kala iwui ningli Awui hikathā khamataiya function hili matuiki kaji program hi yanglaga, program la kasāngkha zanghaoda, suimeida kasāsang chāda i atamla kasāngda mamatui khavai, samphat eina hāngkhavai thāda, iwui ningli khangarānli sāna kaphaningna. Iramli 16 years, 1999 to 2014, pastor sākasā. Awui maramli local church, iwui church sāsā, iwui sāda khalei church wui, mangāwui former pastor sāhaoda awui maramli hāngkida awui maramli khi kahāngsi khala kaja awui activity record manālala, atamla zanghaora, kamatui atamla masamphangmara, chieina ina samlāk eina, Ojā Yaona iramli pastor sāda leilakha, iramnao katonganala aruila theiserda khalei. Awui khamataiya thāda ot mangā activity li mapung kaphāli. Iramwui aruihon iramna church khorumshim sāpaida khaleiya community hall hi awui atamla ana sāi. Aruila iramnao kaikhana ngachekchingda lei. Iramwui, iram shimpamna chiyākha thāda khamasā pam maningthuda community hall sākakā chi chākala mamathāthuda chiyākha ngalang changda, aman changda masāngaimana. Kha Ojā Yaona, hai, hithā sāphungra lungshanlāk eina, sakchanglāk eina sākha, aya, Ojāwui hila vai, da kaikhava phaningsāi. Kha ana hi chi mathāsāsi kaja, aja iram church hi pheihaira, new building sākhavai. Kali kānli khala, awui hi chāna kahaina kaji. Ridava negative comments misai. Ara positive na, oh, awui hi thāli, awui hi thāli mada phaningkakhui machut kakhui leihaira kaji hi. Thāda theikahaiya vision khalei, kala Varivarāwui vang sāki da sākhangai chili lungshanlāk eina sākahai chiwui mibingna ngaironda machut kakhui hi, hi Vareshinaobingwui, kathānbingwui, ngasaili kathānbingwui vang hi akha late ji inala machutkhuiya. Kala awui iramli sākahai aruirui JMS da Jubilee Mission School hila awui atamli class 10 kashungda upgrade sālaga school building la, playground la, thāda chiyākha mathālāk, mathāsek majirala, ana lungshanda sāsangmi kahai, awui pheichon pāngchon aruila leichingda khalei, iram katongawui vang kannalāk kahai hi, hithāi, samlāk eina ina khangateitei awui thāda asak avat katonga athang hāngservula local church association lāngda chuilāk kahai level li ot sākahai mibing katongana phaptākahaina. Samlāk eina hikathā kathāna akha, hikathā Ojā Yao kathā akha hi iram ringwuinao sākasā Varivarāli ningshiya kaji hila hāngngaiya. Ithumna samlāk eina ina phaninglaga athumwui yunrem chili kayong, athumwui kashura sāda phaninglaga ana sākahai katonga hila hithai thai kaji in and out theiser majisālala, thāda haiphet, Meiteili thāda haiphet theikahai chi, hila hithai, chithai ila chithāra kaji shikhuiran tarākha leiya. Kha matailāk eina ina ali, awuili ning machānlāk kahai akha, awui seihā kasā kapang. Aruila iramnaola chi papamei, seihā kasāli, awui seihā kasā thāda ila sāngaiya. Khangateitei kachungkha mangaphanrarmana, sāla sāngaiya kha, hi hi chi machimana kha, Ojā Yao hi seihā kasā ningsanglāk kaji, kala thuklāk kahai seihā kasā iramnaona machutkhuiya, i khalattanala machutkakhui leiya, kala ithum Vareshinao akha sāda, Vareshi church leader akha sāda, seihā kasā hi chokchaihaiakha, ithumwui ot kasā katongali mangākhuisi kaji hila phaninglaga, awui seihā kasāli ningkachāng hila, iwui ningli ina i khalatta saklāk eina sānkhuilaga ila a thāngaiya kaji hi iwui ning kathar chili i hāngngaiya. Chieina ina iram shong, iramwui local context eina hānglu jisi kaja, arui kahāng thāda, hila chila awui pheichon pāngchon tarākha lei. Kha athangwui development lila kankhana hi athumna sāmikahai paolāk eina sānkhuipaida khalei. Kala awui seihā kasā kathukli kasang hi ina hi ning machānchinga. Ithumna arui atam hitharan hili, ina thāda Bible lila pāyanglaga, Bible hi ithumna thāda Bible na da pālaga Varewui tui sāda pākakhui mang maningla, kha otsak einala phaninglaga ina 2 Corinthians chapter 12 wui verse 7 wui eina 9, 10 chithā shungda pākha, ina Ojā Yaowui hi ithumwui thāda mayoyon kathā hāngserhaira. Ojā Yao hi kazatra khalei, phasāla kazat thāda diabetes la leiya, accident la toilāk eina shoka, amang maningla achon ani khani thāda saklāk eina ithum shikaja Varewui otram khangathuila suitā haoki kaji. Kha kakhanang kakazāla ngasom ngaronlala, ot association li, local wui, any darkar khareli kazā haoda, phasā maphāthuda, kaji nothā kahai maleilākla vāchung vāshung vāpaishapching kaji. Yang, ithumna Bible li arui 2 Corinthians wui Bible chili khayang tharanli, Paul la awuili kakazā khalei, English li epilepsy jiakha, Tangkhul tuili chingmei rai jihaida. Chi kazāhaida awui paokaphā, awui ot sāki lungshanki kajili, thāda makaphāwui kasat thāda tosanghaida, ninglāk haida ina kathumshida Vareli seihā sāya. Kha Varewui ngahānkakāna, "My grace is sufficient for you." Nawui vang iwui lumashan khami hina shapa, kaji chi. Okathuiwui khanang kazā, okathui hiyākha rāsālala, ina nganingmihaiakha, iwui lumashan khami hina shapa kaji thāda, Ojā Yao hila, ina phaninglaga ali kasā hi, Bible chi yanglaga, Bible pākakhuiwui, Varewui tuina da pākakhui mang maningla, masāna hithāki kajina, hithāya da ringchitheida leiya, kaji hila iwui ningli machutkhuiya. Chieina arui atam hili church wui, local church akha sāda, Ojā Yao hi iwui church member akha sāda, ana hiran hiyākha eina tangda ana sāmi vāmi kahai awui mangā eina iram local church, Lingwui Baptist Church, mayā kahai, phāmei kahai hi ningshiya, ringphāya kaji hili lāngda ina khangatei tarākha hila chila hāngvā ka darkar masāmana, kahāng atamla maleimana. Kha matailāk eina Ojā Yao kathā, hikathā lungshing kahaiya church kathāna akha, Varivarana Tangkhulwui vang chihorālaga Ringwui ngaleili pharāsang kasā Varivarali ningshiya. Kala ithum Ringwuinao ithumbingna Varewui mangāli ningkashi hi, yarui mangālila aja katongawui mangāli ina church member saikorawui mathun eina ina hi ningkashi hi phongshok khangaina. Hi eina ngasoda ishi Talui Baptist Church lila kachangkhat iwui ningli hāngkakhaning maningmana. Khanganing atam samphanghaida, thāda khangachāwui tui sāda kahāng maning, iwui kachangkhat iwui kathuka wuklung eina, athang ya thāda mention kaikhala sāhaira, achon leida, achon phi leida leilakhala, achonnala ilila thāda direct khala chān sāla, ya, Tului pashina aramna ithumli, ishili sākhami thāda, mi kasai, mi kasak, khikha katonga hiya. Aya, iram mamathā leimada leira. Ala achi, Tului mangna maningla khangateiteilila sāchat haokada. Hina mathāmeikapa. Tului pashina, athang ina mention kahai thāda, ani break kahai leida leilakhala, phasā chiakha, kanghangli machina sālala, church member bingna, kala church na, nganao theilāk eina, hithāda nganaokhamiwui vang. Ani khanila, achonna rida thuihai sālala, ojāna hithāda, ot mangā hi, awui ot mangā khuikashapna, mangā vākashapna. Iramnao sāhaoda, iramnaona naramli pastor akha sāli naramna, hiyākha ningsangda sākhamiwui vang. Ringphāya, ningshiya, Tuluinao, Tului church li kaji hila ina, iram Lingui church member saikorawui mathun eina, hikathā atam hili, ningkashila mingaiya, kala mingayida miphalungra da, kathuka wuklung eina khamina. Ina atam hi chungda makhuipaimana kajiwui vang, i chungda mangarānphalungmana kha, kha khuila khuihaira. Kha ina hili khangachang sāhaoka, kha ina arui atam hili, iram Lingui church na, Ojā Yaoli ningkashi, kala iramwui achak, ningkashi achak sāda present nao akha mingaiya, imeida church na, kala women nala, hiyākha ningsangkhami, ningyāng alan chigatkhami vang ningshiya kajiwui, thāda hamnao akha, Mestin ham, sāham chilali. Akha, thāda hai hamnao akhava arui ina hili makhangkararmara. Thāda present sāra kaji hāngkashokna. Kha Ojā Yaoli. Lenu. Oh. Hiya ama sāda, ithum ningkashi phongshok sāda, kachotnao akha mingai, atam mazangkhavai thāda, kālaga avuvu eina thāda, rimeida, thālo. Oh, envelope nao hila. Talui Baptist Church member saikoralila ningshihaira kajiwui, nashi church li khayākashi phongkashok, ningkashi phongkashok, mi katongali mangarin sālala, naram church member kachiwuili ningshihaira kajiwui achak sāda assistant pastor lila, otnao akha ishina akha ngarānmihaoki. Present nao hi sākahaina. Ningshilāk haira, ina hili khangachang sāhaoki. Atamla maleithura, address masāluiki. Hikathā atam hili Ojā Yaowui aman saklāk kahai ringphāmeikap kaji zimiksho program hili kasuika atam khami hi ringphāi, ningshi matailāka. Ojā Yaona Lingui Baptist Church li yaokhom akha sāda ana otram khangatha hi zingkum maku kana khai tharāda chiko. Tharāda chiko hi ana iram church wui pastor akha sāda ana ithumli ot saklung jina. Ina hithāda hāngngaiya. Arui yaokahomana hāngserra, lam akhawui chi theikakhui ngalai jaoda, kathāda ngaraichai kahaina, hāngki kaji chi. Repeat masāmara, samda vāhaora. Ojā Yao hi church wui manglārinli, church wui leikasang haksang lungli, otram khangathāmang maningla, ana khawui alunglila, ana tarākhala otram ngathāmi. Ana concern leilāka, maram malingwui kha hili sangnao kathummang. Ana ngarung sangnaowui akhavana. Ngarung sang katongwui responsibility awuili lei. Chieina atam kachida, khali problem leilala, khawui ringkaphāwui program chilala, a zangshonmi. Ini ot saklungda hithāda ot sārai. Anala ili ngasanchinga, church wui program, church wui ot ngarut saikorali ilila sharuk michinga. Hithāda ini ot kasāli, lungwui ngaleili teokhava, leikasang phākhameiya samphanglāka kaji hi ina hāngshokngailāka. Yaruiwui vang ana otram ngathāmi kahai, ina hithāda sānkhui. Matailāk eina a hi ana sāra, sāra jihaiakha sāshoklāka. Ina kachungkha theikha ina point khanimang example sāda. Athang pastor na hāngngaira. Iramwui church hall chi assembly na pass sāhaira, budget la kuphaira, haophok khuisei jira. Ana haklāk eina phita onlaga hi eina sāra. Kachungana marar mara, finance maleimana. Hi masāpaimara da hāngpamma. Kha ana sāphungra. Awui kaphaning chi sāshoklāk. Arui iram chili church kāda lei, new building, kathāla church sāhaoda. Program kahak akhali tangkhai eina kayāngli pam. Aya chonthang changli ina sānkhui. Atam chitharan Ojā Yaoli complain kasā, khangna masāpaimara da kahāngbing chi, aya chang chi, oish, hi teokha hakmei sāsi chi phāmeira chang. Haknai da complain sālaga chili hakmeisi chi phāmeira chang da, chi pa same person chi matui kahaina. Ina Ojā Yaoli manglāna chitheimi kahaina. Akhamawui vang, phākhamei jiakha yaruiwui vangla decision nganingtit kahai chi iya thāda sānkhui. Akhana Lingui ngalei hili playground la maleisāmana. Ngaleophung maleimada awui ina kateonao akha chi, Ojā Yaona Somsāwui brigadier li ana ngasotnao sāda, ana initiative khuilaga iramli playground chi ana ungchuimi. Chaka maleimana, teolāk kahai chakana, mashokmara. Hiya masāpaiki jihaite kaji tarākhana. Ana sāsa, shokkhavai sāsa, sāsa jimang. Shokkhavai sāphungda. Kha mathālāk eina shokhaoda. Standard playground akhala ana chuimilāk. Himang maningmana, ina thāda major bing, ina thāda chi kasuka yaruili example sāda hāngkhangaina. Ishi Mahadev Toroi Phucholowui sorok hi ara Grave Pass li sāngasaksa da handover sāhaira. Grave Pass na ithumva compensate khuira jiakha, sāra jiakha, ot masāmara, ithumva contractor na jihaowa. Awungabing katongana DC office li compensate masālākmara da affidavit soisākahaina. Kha arui Shongfa chi ungki kaji, Ojā Yaowui luila khong hāngmeikap kaji, Laiyui lui chili. I kato chi Simlei aniwuili ungkatana. Iwui ningli iya phaninga. Khikha problem maleimada i ning machotlākmana. Ojā Yao mayāphungda. I kato chi Simlei mayāphungda. Maramva aniwui condition i theiya, khawui church wui khare leikasang lungli katonga katom mida khare. Ojā Yaoli ina hānga, sākhaleilu. Iwui vangla zanga, iwui sarukla zanga. Iram khawui vang mang maningla area wuina ina kathāda panpaiki da. Awui lui chili, lakhong alungtungli. Ina hāngkha, J. Simlei aniwui lui chi zāda ungkharoda. Iramwui shimli chuiki chi landmark sākahai shim mak thukshini. Katonga chi ara, lida pela pemkahai tui matuisā chi, aniwui chi chikalaga ungkharoda, katonga ichā kharda piu da pe, pheikai ni. Khikha problem maleila da khon kazā maleila. Da, kaphā sāshokmi kahai. Iya hithāda sānkhui. Himang maningmana athangla hānghaira ina, iramwui mission school wui playground la ana BRTF li initiative khuilaga playground la ana yuimi. Atam hi chosālāk kahai ana sākahai, iramwui ngarungtang eina itangwui ngatak chili kaphungton chi prayer house akha mathālāk eina aman kasaka church nao akhawui church li kasāmilāk. Hithāda awui progress hi ana sāmi kahai. Church wui rino, khawui rino, hithāda sāmi kahai. Tarākha leipamma, athang ina kahāng thāda. Church wui mang maningmana, pastor kasāda. Kha khawui rira, awui sharuk changshonmi. Hithāda ini otsak ruma, ringphālāka, ina mamalaikapai. Ana atam chida church ot ngaroti ili sharuk michinga. Ina ringphālāk kahai samphang, ringsola samkaphang khani. Khani lei ina hāngshokngailāka. Ina ojā yaoli hi ningshilāk haira da iwui khamorna mahāngshoklākmana. Kha iwui wuklungli ningshiya da hāng, o phaninga. Arui awui program hi hithāda hāngshok. A hi iram church wuili manglāli ningsanglāk kahaina. Atam kachida khamathuk hi ana khuikai. Kala ana iram church preaching vāura. Ili rāvāsa, atemna rāvālāklu kho. Ai, chikathā chili, i kathāda ina khi, mazatkhavai da ina hānglāk. Ai, vāphalungra. Ina ali khi church li vāmeiki, khi apamli khuili vāki da, da ana hānga. Somdal church li, Phungyo church li, Sangsak church li, church kahak mang ana hāngda, ina, ais, Tangkhulli church khararlana, Vareshi sākha church kahak hakmi, ishi lingwuina khi atam theiki da. Mavāsi chu, da iya ali sānglāk. Ana ili, Varivarāwui manglāna kahāngna. Ithum ningkachāng eina ithum maina program kasem maningla, mikumo ithum ningkachāng program ning, Varena vāra kaji vangna. Vāphalungra. Ila escape masāla, ali masāpaithuda, ila ngasoda vāya. Ana ila pulpit misera, church kachida ringphālāka. Kupsang hailaga iwui shimli ungzangda chithang ya chi iwui ningli, ningla phasāda ngavenggot thāda ringkaphā khala shok. Ina, as, i mavāna khajang, ojā yaoli ningshi. Ina hi sānkhui. Kakhaneli, ojā yaona ili, i thangkha awui shimli katāli, ana atem Holy Land li ini tour vāsa. Na tanja hithai masāmanlu. Ina iwui ngasotnaobingli nawui aming iya, ina apāng ana nawui aming zanghao. Ina, ai, nathum mission workers bing mang i kathāda zanglu kasi. Chiwui shinaki jaida jida, hikathāli, hipāva zangpai, hipāva mazangpai maleilākmana, vākapai tungva vāpai. Tanja hi masāmanlu. Chaokada ila, yes, chithā. Ini ngasovai. Arui ana awui history li, photo li namkahai chi khani akha zangda lei. Ina ringphāmeikap chi, ithumwui tour program chi 30 days na. Kha days akhawui, shongza akhawui, ringphāmeikap chi. Jordan wui kaphung pheri Pisgah, Moses wui ngalungkui sunkahai chili, ithum chili laa sāda. Mikrida chāra tai. Ringphālāk, ringkaphāwui chāra katā chi chili thei. Ngathor breakfast pung 6li khuilaga, chān machāla, ngazin pung 5li Nazareth da phākazai. Chān matheimana ringphānai da. Ina machuka, ish, athang preiva chi. Meitei preinaona. Tangkhulli phukha de, Vareshi sāthar de. Ana khi theida mikli chāra tālaga chaphan zanglāk sāda. A Bible khi theida zangda i thāda study sākhanang. Kha ilila ringkaphā chila shok. Da, ina ojā yaoli khangasoli, ringphāmeikap chi, Johnny program chi, ina arui hāngson. Hithāda, hikathā Vareshiwui ot ngarut, Vareshiwui program hikathāli, ana ilila sharuk michinga. Ringphālāka. Kala ini ngasoda iramli ot kasāli, khu church wui vangla, apong tarākha leida, leikasang ngarumsang pamma kaji hi hāngshokngai. Hithāda sāda, ina achiwui hili ringphāmeikap chi Talui Baptist Church. Ningshilāka, ringphālāka, thuikahaiya ithumwui atam ithum phaningvāsa. Church wui yaokahoma hiya, Christian na pulpit li nganinglaga malā kapai, malā nganingkapai, matamchithei kapaiwui vang, Khristawui behalf li ithum yaokahoma hili kahaina pulpit li. Kha ithum matheithangmei ranglaga, pastor li pulpit eina ngakhun katā, pastor li sākhareng thāda lengkanao, pastor wui eina church lot khamarat, pastor na Vareshi shiyan makathei, ala phasā khavai ya mikumo sāhaoda khayonda leira, Varewui bicharna. Kha thuikahai atamli ithumna pastor chi thāda sāsāda. Church kachida ithum theisai. Ara chikathā chi shimān manghaira mareithura da khui. Aja Talui Baptist Church sāmida khalei hi ringphā kachangkhat. Iram Lingwuinao mang maningmana. Khukhongnai church kachida, lam kachida, Tangkhul church kachida sānkhui kapai, tamkhui kapai, sukhui kapai ot saklāka. Ajakum hi Ojā Yaoshia Preiva Icholu Pamleiphi a shimānhaowa, okathuina kānthui kahaina. Talui Baptist Church na katonga CYS khararnao church katongana escort sālaga, iramna sāki kaji, shimkhurna sāki kaji, shangnaona sāki katonga aramna rāsāmi kahai, naram church na rāsāmi kahai. Iya ringphālāka. Awui funeral service li, Taluili, minute akhamangla ningkashi tui khukhina akhamangla hāngshokra. Awui service li mission workers kathānti katonga peida khalana. Athumlila chance miphalungra, teokha matuisangkhavai, ira chili ngapaikhuira da leikasāna. Lāk sāda ishi thānmina close sākahaina. Ningai malāk, Talui Baptist i ningkashi mami. Aja ina hi hāngshokna. Ojā Yaowui personally leikashi tarākha leilapai. Kha kachangkhat yaokahoma akhali hiyākha sakda machuksangmida sāshok khami. Yaokahoma akhali leikashi khayā khami katonga hi phaninglaga, theilaga, ningshilāka, ringphālāka. Atam kachida Lingwui Church eina Talui Baptist Church kharit khangaveng, khangkhui ngarom, khangkhui mi ngarok tingsi chu kaji hi hāngngai. Ringkaphā ringkashi, phasāli manglāli lekhok kasāda phungring, phunglum tingse kaji hi ina hithāda hāngngai. Lingwui Baptist na mamalailākmara, ningshilāka kaji hānglaga ina hina tanghaoga, ningshilāk haira. Reverend Miyao Zimik, shimkhur, nathum kala Talui Baptist Church, Ringui Baptist Church khu khani, hili Tangkhul Baptist Church Imphal wui eina, ithumwui ringkaphā, khayākashi, kala sokhami seihā chiphunda lei. Tangkhul Baptist Church Imphal wui achakumwui mission athishurda mi hi 3000 kanaida leida lei. Chieina hithāda ojāna atam akhali pastor kasā atam tharan chili phak eina sākasāna. Ara hakmeida sāhaira, mila chungmeihaira. Mi chungmeihaira da manglārin mathāmei kaji maningmana. Kha mibing chili yanglaga athumwui manglā hi mangā vāmeihaokida, chiwui sharuk chi, kala chiwui sāman khayākakā chi, ojā Mingyaowui sharuk kachungkha zangda lei kaji hāngkhangaina. Chili ngasoda pastor sārākahaibing, hili pamda khalei ojā Reverend Jonah M Salo, athumwui sharukla kachungkha zangda khaleina. Ojāna sārākahai hili ithumna TBCI na thāda kathei akha lei. Awui ministry kasā hili matailāk kahai hi a hi apong khani eina sāya. Akhana kahak akha eina sāra, akhana kateowa akha eina sāra. Substitute jiakha macro level li akha sā, akhana micro level li akha sā. Macro level li jiakha kahakli kathāda sākhala jiakha, ojāna pastor sākasā hi 89, 95. Hili ishiwui Tangkhul Baptist Church Imphal hi transition period li thāda leikasāna. Crucial sālāk kahai apamli leikasāna. Kha ojāna chi mathālāk eina yangmihaokida ishiwui church chi thāda mangā vāthuihaowa. Ana church katongawui program, church wui kashok kazang hi thangmeilāk eina yangmihaokida chi ishiwui vang sokhami ngasākahaina. Kala azingli micro wui ministry jihaiakha, ojā hina kahakmang khayang maningla, member kaji avavawuili kasak kapai hi ana yangmi. Chi khiwui vang eina ina sāki sāshapkhala jiakha, ojāna imashāli 1995 li, imashāli ana kahaka ngachonmihaida khaleina. Chieina ojāwui ministry hi kahak shong einala sā, mi avavawui level eina sā chiwui vang eina, aja ishi TBCI hi mangā vāda khaleina. Chieina ojāli ningshilāka, Varivarana hithāda somida khalei theilaga, Varivarana ali kachungkha somiranu da hāngga. Khanaowali hithāda hāngngaiya. Aja personally iwui vang, khikhala hi iwui manglārinli reikasang hi ojāwui sharuk akha zangda lei. I hi matailāk eina i hi pulpit ministry li i ningsanglāka. Chieina iwui pulpit ministry hili ngachonkhami haokaphok kahi ojā Mingaona. Ana TBL wui executive secretary sāda khalei atam tharan chili Sirarakhongli 1987 akup lamshongga 1988 haokaphok shongla ishi meeting sāya. Chieina chili meeting sā chili ana lecture ungsāya. Ina i Bible tamkup chamda leisai chi atamli. Chieina ina awui lecture chi nganālaga, ana lecture kasā hi mathāda lei, ili hithāda shuphalungra kaji hi iwui ningli akha rāsanga. Awuili ina khi tamkhuikhala jiakha, chithang ana lecture kasā chi application wui matangli mathālāk eina sāi. Ithumva Bible lecture kasābing hina haokaphokli Bible kakhalat, chieina phoklaga kakatangli Bible kakhalat chi kathāda ithumwui mirinli apply sārakhala kaji eina tang china. Ojāwui lecture chi chang nganālaga, kathāda mirinli Bible hi kathāda apply sākhala kaji ina tharzar eina tamkhuiya. Chieina aja thāda iwui pulpit ministry li pheikar kahak kakarda leiakha ojāli i chipa chi kachungkha ali credit chi mikhangaina. Hithāda sāda ojāna mi kachungkhali hithāda inspire kasā, sokhami hi khanaowa rārāda khalei zingkumlila kachungkha milu da i thāda, miranu da Varivarali hāngkhangai. Nawui mirinli yanglaga, nawui ministry li yanglaga, ithumna kachangkhat Varivarali masotmida lei. Hi mashunglāk kahai akhana. Nawui ministry li yanglaga, nali masot thuihaiakha, ithumwui shitkasang chi nguikahai ngasāhaora. Kha nawui ministry li yanglaga, napali matheila Varivarali theithuikahai hi, ithumwui vang sokhami kahak akhalākna. Chieina Varivarana ojāli ngasomilākda lei kaji hi kahak kashānkhuiya. Chiwui vang eina Varivarali kachungkha ningshida lei da hāngngaiya. Nawui mirin phāmiranu, nawui shimkhur, Talui Baptist Church, Talui khu, Varivarana somida ringphālāk eina mangā khavā ngasāranu, hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Ngahun kahai kateophā kharei. Ida Ojā Yaoli, ishi Hangu, Lingwui Khuwui Hanguna, aja awui phanit hili, awui program hili, ringkaphā ningkashi phongshok sāda, khikha maningla kachonnao akha mingai, athang no thākhaina. Hitharan atamli members katongana ningchāngmeikap kaji, kala nganāngaimeikap kaji tui chiva ngachang khavai sāhaosa. Hipa hina, ta iwui kuplaga ngachang khavai sāhaora. Bible tui pāngarumsa. Ina kaphā khangarar chi ngararhaira. Yongki kaji chi yonghaira, kala shitkasang chi ina mayonhaira. Aja churches kachivawui eina rāda khalei, kala khakhawui eina rāda khaleiya, kathānna kathānva sāda khalei shitkasangabing saikorali, ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming eina ringkaphāwui salām sāda lei. Mataimeikapta aja ithum katongana khayāshi phalungki kaji, kala appreciation sāda mida khaleiya, atam akhali Irampe Baptist Church lila yaokhoma sākasā, arui arui Talui Baptist Church wui yaokhoma sāda khalei Reverend N Mingyao Zimik li i kala ishi Pe Baptist Church member saikorawui mathun sāda ringkaphāwui salām hāngchiphunda lei, ringkaphāwui salām mida lei, big congratulations kaji hāngshokda leilei. Okathuiwui eina kānthui kahaiva Madam Achon Pamleiphi Zimikli, aja a mapam kasā hi thāda mi sānai, wuk khanangnai. Ani hi iramli 2015, ishi Peli 8 February li install, February li, 8 February install rākasānei. Kala 2019 January wui, January kachāngwui 27 chili farewell khuikahainei. Ta zingkum kathum mati mang sālala, manglārin phasārin apong kachungkha eina khamathā kaphā sāmikahai, khangachei tarākha khuirāmi. Athang khipānakhala mention sākahai thai, chain of prayer. Kachāng akha chi machatlakla shimkhur kurup khaimilaga fasting kasā chi ana rāhaophok khaminei. Every first Sunday kachipa hila fasting sāching kaji chi ana haophoknei. Or khararnaobingwui fund da khuishokhailaga, old age camp da aja hi Ojā Aphing Khamrangna, Somdal Baptist Church wui yaokhomana resource person sāda khuimida lei. Chieina aja a hi benediction li zangda khaleinei. Kha nala shoi, ila shoi jiakha maphā kachang marali. Thālala ana seihā sāsangmilaga, cho ringkaphāwui wish kazangmihaolu da awui shong einala wish mida lei. Aja ala rāki kajina kha iram old age camp chi sāda lei. Chi kachiwui eina rākhala chi Ojā Mingyao, Ojāna thāda chiwui fund chi women eina deacon board li joint operation sāngasaklaga hithāda sāngasakda khaleinei. Chi aja khuikāda khaleinei. Aja awui anniversary 50 kakāwui hilila hithāda ngarumda lei, chi phaninglaga ringphālāka. Kha aja hi aniwui, achonpam aniwui photo hithākha maina ishiwui pastor wui office chili thethaida lei. Iramnaobing rākazang katongana chi theilaga, leishinai, leishinai je, khipānakhala maleikashi maleimanei. Kha okathui kānthuida aja hi maleisāthu kaji hi, aja apam sāsi kajiya, mavung phāmeikharar, kala leishimeikharar, ringphāmeikharar da phaninga. Kha okathui hi ithum ram kachanga permanent apam maningthu kada ana zatthuiri kahainei. Ithumla okathui hili maleishonmara, kala ithumla hithāda theingarok sāchingki kajila maningluimanei. Theingarok chingki kajila apamla maningmanei. Ithumla hithāda matheiching sāluimara. Kha mataimeikapta Mataimeikapta thakta thisālala, rarlāk eina thisāi jilala, chipa china khamatai maningla, kha Vareshinao akha sāda ithum Jishu Khristawui awui sāchingda leila, awui mi, awui kathānna kathānva sāchingda leila, kala otsak eina chitheida leila kaji hi. KK number 59 wui verse 3 chi pākha chang, ithum awui sāchingla kajipa chi, otsak eina chitheisa kaji laa chi. Chipa china ithum vang mataimeikap kaji apong akha ngasāda lei, aja okathui hi apam hili. Ojā Mingyaowui vang ana sāki kaji, yongki kaji chi, ana kaphā sāhaira kaji sāhaira. William Shakespeare na kahāng, "All is well that ends well" kaji hi mathālāk eina thāda kupsang kahai katonga china. Kha Bible wui shongli va Paul na kahāngpa va, ma i kaphā rai khangarā chi ngararhaira kaji ojāva kuphaira. Khanuithot akha sāda, ithumwui mirin kathāda vātang sānai khala kaji hi, okathuiwui situation katonga hi phaninglaga wukkhananglāka. Athumwui vanga ringphāmina kahaina. Kha Khristawui acham aram chi shilaga, nanala inala chi shikhuilaga ringrokser kachang haosi kajiya, ini khi ngamukhavai khi leida, khi ngapai khavai, khi kai khavai khi leikhala, church la society la, shimkhurla khi kai khavai leikhala. Varivarāwui kahor alung chili horzak sāda zatlaga ringakha khi sāda yurla kaira khala. Makaipailākmana, kaiki kaikhavai apong maleilākmana. Okathui hili ithumwui vanga wukkhanangmeikap kaji atazan chi khikhala jikhala, i nathumli matheisālākmana, he makaphā kasā iwui vang thulu. Ila nawui follower akhana da claim rākasābing, rāsāki kaji tarākha lei, leida khalei zatna. Bible li yangakha, ila nawui followers akhana kaji hi tarākha, kathānna kathānva sāsai kajiwui claim va rāsāra kajiwui statement na. Kha nathum khipākhala mathei, i matheisāmana kaji hi khanangmeikap kaji statement akha ngasāda leira kho. Kala Judas Iscariot wui maramli awui vanga marāpharā kasāna phāmei. Chirankha otsak rumhailaga, Jishu Khristali kaphā kashi kashok kazang leikashiwui alung otsak rumrumhailaga, anao lamshongli awui ending of life chi, china wukkhanangmeikap kaji mirin ithumwui atazan chi, kasār atamli kathāda vākupsangni khala kajipa hi, chieina awui vanga marāpharā kasāna phāmei kaji hi wukkhanangmeikap kaji otshot akhalāka, verse akhalāka. Atam chitharanwui Pharisee bing okathuiwui terrorist lei, okathuiwui terrorist bing innocent tarākhawui mirin kachot kachāng phungkahai, kaitekla chapngachāda kachungkha leida lei. Kha atam chitharan New Testament wui terrorist bing chiya law tamkhui kahaibing, Pharisees bing, scribes bing. Atam chitharan spiritual terrorist ngasāhaoda. Innocent bingli thanngailaga thanzat kahai spiritual terrorist leaders ngasāsai haoda Jishuna, "Woe to you, nathumli kakhanang ringshi ngasāranu," kaji statement hāngda khalei chi. Chikathā chi phaninglaga chi ithumwui vang, nawui vang, ithumwui vang mangasāhai khavai, sākhavai sāphalungra, harvana, mathālāk kahai harva china harap tarākha pharātāhailaga, mapum khuiluikha, masita khuiluikha, khi sāvaihaora, manglāwui tui tarākha yaosanglaga, makhar shoklāk akha ithumwui mirin hi khi kannā kachang haora jang. Chieina Israelwui kathāna sākasā, Israelwui awunga sākasā, King Saul na ngachang kalak mathān tutup eina phukaphayāwui ot chi sāsālala, kahāngva manganāthumana kaji problem leihaokida, chiwui consequences chi ithum theira. Kha okathuili pangshap leishanga, themei kaji vang wuk thāda maringphālākalu. Kameobinglila nathumna pangshap authority leihaoda, kasham shokshap haoda, kazāt raimishap haoda, khikhikha vang maringphālākalu, kha kazingramli nathumwui aming kapisanghaira kaji vang ringphālu kaji hi, hili ringphāmeida maleiluimara. Kala Avāna somi kahaibing rālu, okathui sāphokwui eina ngarān kahai semkahaiya wungram chi mathunkhuilu da hāngki kajibing chi ringphāmeikap kaji stage, tuilāka. Chieina athang ithum haokaphokli KK number 494 wui last verse chili, chilila ringphā mataimeikap kaji tui chiva, thāda hakkhamahao asāmihaira, Khristana ithumli ringphā, chiwui vang ringphā mataimei, chili lāngda, chi, laa chili hāngda khalei. Jishu Khristana sākhami alungli ithum ringphā mataimei, awui paokaphā samphanghaida, pangshap samphanghaida, ojā Mingyaona hirankha ringkashi athang hithāda kapiwui maringkaphā, kashan kachonwui khamakhao sip kasā tarākha ringphālāka Khristawui vang. Kha ana otram ngathākahai hiwui, hi chili lāngda ringphā mataimeiluira, kazingli Jishu Khrista theithang hon kajiwui laa hili, yang, Hi mathāmeikap kaji alālāka. Chieina aja hi rangkheili Ojā Mingyaona ringkaphā hāngkhavai maleimana. Kha hili ringphāmei, seihā kasā eina khayao yaokasang hi chotlāka. Kha chiwui heithei chiva yang ringkaphā khamathān eina ningyāng khaung eina haikhuira kaji hiva Varewui ngashit kahai tuina. Chieina chikathā ungshung chi Ojā Reverend N Mingyao Zimik, Pastor Talui Baptist Church vang sāranu, kala mibingna ashi church na sāmikahai hi rangkha, hiyākha tekhamatei hi theilaga ringphālāka kha, mibingna ningyāng khaungli langmeikharda, kazingramli khalei Varewui ningyāng khaung chi leichingranu kaji hānglaga katang hāngsāwi. Amen. Atamla kasāngkha ara vāhaira, kha thālala chotchāngda khānglaga program mapung phāngasak kahai yarui saikorala ningkashi mida leiya. Next liva, tailāk eina pastors bing, rāzangda khalei pastors bing, hikathā mayonra jiakhava zimiksho khani eina, khani thang mayonsa. Maningkha sāngnaida chotnaiya. Kala aja pastors bingla tamkhuihaira. Ina kasāngkha lecture sākahai thāda chotlamo chi athumla lesson tamkhuihaira. Chieina next Sunday liva shumeida message milaga yaonaobingli machotngasakalu. Ningshilāk haira program hili sharuk khuimi kahai, khayāshi khangayi ojābing, haokaphok eina thuilaga arui rāshungda khāngmi kahai program mapung phāngasakda Varivarāwui ming tekmatei ngasak kahai ithum saikorawui vang sokhami ngasāranu. Hina ngasoda ojā kala awui matailāk eina naongarā ara azābingli ina hi hāngngailāka. Aja avāna, awona, hithāda mayālāk eina Varivarāwui ming khāngkakā hithāda ithumla Varivarāwui mangāli, ali sheba kasāli sharuk khuida Varivarāwui ming tekmatei ngasaksa. Avā thāda, awo thāda, Varivarāli otram ngathara da nganingkakā shimkhur ngasāchingranu kaji hi avāwui eina matangaila ara azā naongarābinglila hāngngai. Ara ithumna kupsang khavaiwui Laa number 167, verses 1 and 2 hi sāngarumsa. Kala kakupwui seihā Reverend Rami Rungsung, Saikhor Baptist Church wui pastor na rāsāmira. Rāzang kahaiya ayarwui eina kharābing saikoralila shongza mahaimiranu, ringphālāk eina unglu, kala hikathā nathumwui program hikathā leisākha ithumla sharuk khuingarumluishitra kaji hi hānglaga kupsangga. Saikorana nganingkāda carol number 167.